Eyra êb her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darişan Sêr dikin xwînadiyan me darişan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Merya û keywîs revîn Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şîran Bab xwîn neşîn dikin tacê cîhan Bab xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortinû tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda. Can feda ne can feda her can feda. Temaşevanên hêja êvar baş bi navê xwe navê Peyv TV û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriya em xêratinê bo dikin em hêvîdar in ku îşev em xelekek baş li dar xin bi hebûna hevalê me yê hêja Mamoste Ebdulxenî Leylê. Wek hûn dizanin berî ku ez wî bînim ser ekranê min hez dikir tiştekî derbarî vê xelekê bêjim, xelekek bi rastî balkêş e û îro ro nûjen e. Yani di jiyana me de çi kesê rewşenbîr, çi kesê siyasetmedar, çi şagirtên dibistana ev hemî girêdayî îro ro bi vê jîrbûna çêkirî an jî artificial intelligence weko bi îngilîzî tê gotin û bi erebî jî zeka istinai. Bêguman em ê îşev em ê hersî zimana hewldanê bidin bi hersî zimana em ê biaxivin û hevalê me Ebdulxenî ew jî wê hewldanê bide çi pirs û bersiv çi pirsê nû hebin wê karibe bersivê bide bi çi zimanê ku hûn dixwazin çi bi Kurdî be çi bi Erebî be çi bi Îngilîzî be. Ez ê Ebdulxenî bînim ser ekranê tu bi xêr hatî mamosta Ebdulxenî. Xêr baş, ser sera ser çava ezîz mamosta Ebdulbaqî tu gelkî hêjayê di vê dinyaya me yê Kurdî de tu gelkî îno çalekê û zîrekê gelkî spas dikim kevam xêr ji te re bin herême. Wa destpêkê hevalekî ji Kerkûkê divê ena heval Kerkûk tu bi xêr hatî kek Bazdar. Em hêvîdar in tu têd bigihêt zaravê me de û tu karibe sûdeyekê ji vê xelekê bistîne. Temaşevanên hêja berî ku em xeleka xwe dest pê bikin ez ê hinekî kurtejiyana mêvanê xwe yê ezîz mamoste Ebdulxenî Leylê bi ji wir bixwînim da ku hûn baştir wî nas bikin. Ez bawerim deng baş e gerek ez ê hinkî dengê te bigirim mamoste belkî deng. Mamoste Ebdulxenî Leylê wek em tev dizanin îro lêkolînvanekî perwerdeyê ew pispor di warê teknolojiya nûjen her wekî jî lektorê mamosteyê di zanîngeha di zanîngehê de li Brîtanya li Londonê ev 6 sal di. Camden College li wir mamosteyê dike di warê Mamoste Xalid Behlewî tu ji bi xêr hatî di var bê sewt ceyid. Ez hêvîdar im ku deng baş be. Ji ber ew xeleka çûyî deng hinkî ne baş bû em jî pê aciz dibûn. Wek min got di kolêca Camden College şeş sala ew mamosteyê li wir kar dike di warê kompûterê û di warê emna sîbranî. Em ê vê pirsê jî jê bikin bê ev çi mesela wê ye. Her wekî li jî mamoste bû di warê kompûterê di zanîngeha Forat li welat li parêzgeha Hesiça. Wekî dî jî 13 sala wek şêwirdar di Wezareta Perwerdeyê li Sûrê kar dikir, bêguman di warê melûmatiye de. Her wekî dî jî di Wezareta Perwerdeyê li Sûrî li gelek malperên wa yê înternetî dirust kir bi wê zanebûna xwe û her wekî dî jî di zanîngeha yekem li Cezîra Cezîrê li cem me li herêma me zanîngehek îftîradî hat avakirin ew jî yek ji kesên ku ev zanîngeh damezirandin. Gelek korşên kompûterê li Qamişlo ji sala 1950 ji xelkê re li dar xistin wa fêrî bikaranîna kompûterê kir û wekî dijî beramicê wê çi bernamicê wê hebûn. Bi rastî jiyana mamosta Abdulxenî Leylê dirêj e, gelekî dewlemend e. Her wekî dijî di warê xwendinê de pênc sertefîkat an jî em bêjin şehadeyên wî yê zanîngehê henin. Yek jê macistêr di warê lêkolînên pêşketî de di ilmê roter ew ji welatê ji welatê Yaban wergirtibû. Her wekî dî jî lîsansek an jî başlorek di ilmê riyadiyat de cem li Sûrî li zanîngehê Sûrî de jê bê RFK RFK yanî fîzya û kîmya û riyadiyat li zanîngeha Latqiyê li Tur tewa kiribû. Ya siye diploma diplomek di warê perwerdekirinê li zanîngeha Şamê ew jî wergirtibû. Macistêrek di warê îdara emal birêvebiriya karûbaran jê dibêjin MBA MA bi îngilîzî ew jî wergirtibû. Pênc di vê dema dawiyê de li Londonê telîm texesusî di mecalê felsefa perwerdekirina felsefê jê dibê pedagogîk vî zimanî tê gotin yanî telîm alî texesusî bi erebî tê gotin. Di warê felsefa terbiyê de li Camia London wergirtibû. Her wekî jî gelek lêkolînên wî zanistî, ilûm bihsiyê, bihûs ilmiyê yanî henin ji zanîngeha Nagoya ya Yabanî li wir karûbarê xwe dikir. Her wekî dî jî gelek şehadên teqdîrî ye em bêjin rêzgirtin yani jê dibêjin polên rêzgirtinê ji çi ji Sûrî û çi ji Brîtanya wergirtinin. Em ê li vir bisekin mamoste Abdulxenî zê dengê te vekim ji ber me digot belkî deng sed dengvedan heye bes dengvedan tune ye. Va hevalên me gelek li vir bi me re ketin têkiliyê de hevalekî me li vir çi daniye. هلا في تركيا بالكردستان بدي فوق بدي حل مشان كردستان إذا هەڤالێ me Bazdar tiştek wiha nivîsandiye. Hevalê me Xalid silav û rêz bo te. Her wekî dî jî xwişka me yê Emîna Brîmo cem li Brîtanyayê silav û rêz mamosta Abdulxenî re û mamosta mamosta Abdulqadir mamosta Abdulbaqî navê me Abdulbaqî kulên gelek şaş dibin navê me. Spas gelekê Emîna Xan em hêvîdar in tu jî li gel me be û te sûdeyekê ji vê xelekê wergire. Gelek silav ji bo xwaşka me Emîna ew jî çalakvanek Kurdistanî ye û Bêguman beriyana ew jî bû mêvana pey Gelek silav û rêz ji wan re. Belê. Nizam ev hawakî dijî in a dê pirsin ew jî wek gote got heker bi. Nizanim tu wî nas dike Ebdulxenî. Kîjan? Yek heye komentarek nivîsandî Nana Obago. Ez bawer im belkî heker bi ketibe vê xelekê de em naynin ser ekranê. Ji ber Nas nakim. Na, de em ê dev jê berdin. Tamam. Ê baş e, temaşevanên hêja em ê dest bi pirsê xwe bikin. Hûn jî karin diriya vê xelekê de hûn pirsê di bala we de yê derbarî artificial intelligence an jî zeka sînaî an jî jîrbûna çêkirî ji mamosta Ebdulxenî hûn karin bipirsin. Ku di bala we de heye hûn karin bipirsin. Kam bine ev hevalê diçi di hel mişan Kurdistan şû hel Kurdistan şû têr an teyara tilqa am yedrib al Kurdistan şû hel Nizam ya xwezka biraderê ezîz bi Kurdî an bi Îngilîzî binivîsîn belkî baştir be ji ber erebiyata xwe ya gelekî xerab e. Ev jî xeleka me di ser artificial intelligence e. Ez hêvîdar im ku di vî warî de bi pirsê te wê gelekî baş be. Baş e mamosta Abdulxenî em ê dest bi pirsa bikin yanî zeka sînaî an jî artificial intelligence yanî nav ji ku hatiye ev mustalah ji ku hatiye zanebûna te derbarê vê meselê çi ye? Fermo. Gelek spas ji bo te û ez spas dikim ji bo teqdîma te yê gelekî xweşik û baş dirêj ma qisûrê efû bike belkî dirêj bû ew jî Ez spas dikim kêfxweş im jî gizbara min û ez daimen spasiya hevgirtina Dengê xwe hildike ke Abdulxenî. Ez ê deng hildim. Min got gelek spas. Ji bo pirsa te evaya fira ji fuluê yanî berme ê ilûmê riyadiyatê muteqedime berî heta berî kompûter jî çêbûbû zûdeyî yanî. Û mistelah bi îngilîzî jê re dibe artificial intelligence. Artificial Intelligent. Tercema wê nayê erebî ne gelkî dirist e û a tirkî ne gelkî mdad û a kurd yanî mustelah piçkî wilo îşkalê wê naheye. Lê nû a îngilîzî xweşik maniyê dide zê ana maniyayê nabêjim û bêtir bê fêmkirin. Û dûra bi îngilîzî û bi zimanê yanî îngilîziya brîtanî û a amerîkî jî bes jir bê AI, AI bes dûr û bê jî xelas em qala Yani kurt kurt kurta wê artificial I A A intelligence E. wek wek navê mute A Belê. û I intelligence zekayê. Belê. İca artificial yani tedî mustalah wilo ya İngilîzî xurt tê bes tixtê te dikir zimanên de piçkî cirayna nexweş a bi erebî jê dibêjin zeka sinaî wilo piçikî qels a erebî jî yani. Lê noxtêk em de sinaî bi erebî wilo tê bîra me ino wela tiştek karkî tişkî wilo dikin yani. Ew bi xwe İngilîzî ne wilo. A sinaî bi İngilîzî be sinaî tê bi industry tê bi fabrîka tê bi make up, tê bi made in, tê wilo gelek çarpênc peyvê dijî hene yani. Bes na ewana eva han yani girtin dibê artificial. Artificial til qamûsa İngilîzî xîn wê wilo ji te re bêje wê bê tiştkî tu çêkî gi berê tune bû. Aha. Gi berê di aslê tebîa tune bû. Wek gi tu lewhakê çêkê, wek tu fexarkê çêkê, wek tu karkî, tu cihazkî çêkê, tu tişkî çêkê gi berê yekî wek wêna tune bû. Tişkî lem wek bi erebî dibê lem yekun mewcûden min qebl. Berê di aslê tebîa de tune ye. Tu madakê çê dikê, tu fikrakê çê dikê ne berê berê bil esas tune bûye. Fe ev fir'ê hanê jî fir'ek nuh bû ji riyadiyat tewirî di 1950 de yanî. Xemsîniyatê yanî qirnê çû de kar pê dikirin yanî. Ne ne nuhê yanî rastî. Û ez karim bêjim jî min wextêk min li Qamişlê û merkeza me yê kompûter me vekiribû me ders didan tilabin min hebûn Camia Şamê û eva yanî ev fira dixwendin di 1950 de me dersê vêna didan wana carê. Ve ev ilmê han ne nihe yanî ji berê dijî heye. Ana di 2000 û sala çû yanî yani bi 2023 wilo decak pêket û em ê dûra qala wêna jî bikin bê çima pêket. Êm ji bo a mistelaha Kurdî jî yanî. Tu gelkî pispor bi rastî wêna de te ji min got te got belkî min navê na bikin çêrbûna çêkirî baş yanî ne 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 xerab. Min jî min got belkî bibe meselen çêkirin çêkirin çêkirina zîrekbûnê. Belê. Têkiliya zîrekbûnê. Belkî tişkî wilo be û roke ji roja divê divê em em navê navkî jêr bibînin. Lakin ke em jêr nebînin jî ê min dibe qey em bê AI baş e. Wek em wek wextê em bê kompûter jî wextê tu bê kompûter giş jê fêm dikin. Wextê bê înternet em giş zanin bê çi yanî. Xelas me musteleha wilo standî ji elemê te û me wêna têxin qamûsa xwe de jî yanî kin bê AI baş çê dibî yani. Wek meselek internasyonal. Artificial intelligence. Û tu bixwaze tu wilo jî bêjî car tu çê dibî. Eh. Belê yani ev ji vê hatibû mesela em bêjin navê wê artificial intelligence ji vê hatibû te got ti ferqa yani zû de hatiye kirin bes hat tefîlkirin sala 2023 ji par di yani. Belê va heval me gelek slava dikin xemnak xwişka Emîna ti muşkile tune hevalê me Doktor Muhammed Cum'an Silav û rêz bo we. Doktor Salah Heddo doskê ezîz pirsekê dike. Em ê pirsa wî bistînin ber bi çav, paşa me em pirsê xwe yê dê. نحن اليوم بحاجة إلى برنامج جيد لترجمة الفيديوهات اليومية ذات الصلة بقضيتنا الكردية والتاريخية من وإلى الإنجليزية والكردية بشكل خاص. طبعا قالي جاميرا ما قوتبو برنامج ما بحرف زمانه بقوتن كردي وبعربي وبإنجليزي. Îca te azad e mamoste Abdulganî tu bi kurdî bersivayî di bi erebî tu bersivayî di tu azad î. Kerem bike. Tu muşkile tune ye ji bo birayê me Azad jî. But I would like to say in English, watching us in English, so you can just write your question in English and we are ready to answer all your question if you like. براي عبد الباقي يقول بعربي بالعربي كمان اذا بتحبوا بس اكتبوا لنا اذا في اخوه يحضرونا باللغه العربيه نحن بنرحب بالجميع يعني. Pirsa biraka karin cardî derxînin a ku برنامج لازم ya doktor Salah Heddo ak mîgro qal bikin bi Kurdî bi her du Kurdiyê me jî yanî bi Kurdiya Soranî û Kurdiya Kurmancî her du jî kar tîne bi kefaa yanî gelkî bilind yanî bi gelkî xurtî kar tîne yanî. Û ez ê gavek de em mîsal na ji wer bêjim û ez ê pêş wekim bê çilo dikin yanî. Ez dixwazim ji temaşevana yek ana hazir. Bigorî kek xweska tişkî emelî wilo pêş temaşevana bike da ku ew jî malê karibin ser mobaylê xwe li ser kompûterê xwe ew jî tecrübe bikin. Ez ê pêş wana bikim û ez ê ji wana bêjim temaşanê me hazir dibin ana yani êm ez dibê qey kes tinek ne mihtacî ev chat GPT û Gemini êg em ê qala wana bikin îro û bes dikepsene ser mobayla yani gelkî hesanî û ez ê pêş wakim bê divê çiro bikin yani. Û tiştî mebesta te platforma wa yani tatbîqa wa hesanî belaşê gelkî hesaniyek dakeve ez ê ji war bêjim bê wê çiro daxin ana ê cihazek cemanaha bikarin daxin û biceribînin û ez ê 10 15 mîsala jî bêjim ê tê çilo karib pê pê yanî biceribînin yani. Belê. Backgrounda bilind jêr ne lazim e, qualification jêr ne lazim e. Ê zanibe mobile istemal bike, WhatsApp û Facebook wê karibe wê jî istemal bike. Ew jî applicationek wek wana ye. Yani wek wek WhatsApp wek Google wek wek you know Messenger me ye wek vana kiştikay. Ebeden. Hesaniyê û giring e û gelkî muhim e tişkî neh dinyê daketiye û fêdayê na ez bawer im wê ji me gişt kar hebe. Kes tune gi nikare fêdê jê bike. Ana ez ê piçik wilo sîmbola û mîsala bêjim û hûn ê zanibin bê bi raz wilo dibêjim yanî ne wek birayê Ebbaxî. Tişkî dijî bêjim berê gulo belkî hîn jî hinek biçe. Yani min carê ji lavê xwe îngilîz re wilo ji wan hat got ev bernamece han ew jî te dî hîn neh yanî fegelek nizanim. Min digot wek ew carê elf lê ew Alîbaba û Misbah Sehrî ew cin cin cinê me yî di wê çi hat. Belê. Tijer dibê şibek li bê kulû derdikevû dibê tu tişta lazim lo yanî. Ev bername rastî tişkî wilo yî yani. Tu çi jê wek însankî yanî لأنه بالأساس هنا يعني chat robot chat يعني تشتغل يعني يحاكي الانسان. وكانه انسانك تشتغل فتجي بيجي راسه مو بيشتغل بيجي وبحمل لغاته وضمن كردي her du زمانه ما كردي. Baş ez ê pirseke ji واقعê xwe bikim. Ez jî mamoste me wek te mamoste Ebdulxenî. Yani طالباتê me henin me pirsek di dawa yani an jî wezîfak di dawa di demek Kurd de hinek ji wa bersiv didan. Min lê dinerî tişkî gelekî xweşik û spehî nivîsandinin yani bersiva wê pirsê. Dawî me keşif kir ku dike yani wê pirsê dixin GPT an jî GPT û yekser bersivê distînin kopî yani kopî dikin û dên dileziqînin ser defterê an jî li ser kompûtera xwe dibê devayê vayê kerem bin. Yani ev taban ev mesela vê dawê me û mamoste geleka li hevdû pirsî me got çê nabe. Yani ya got bersivê bide diriya vê zeka sînaî dî an jî GPT nayê qebûlkirin. Li cem we jî li Brîtanya tişkî wiha tê dibe di warê xwendinê. Erê û ca avaya jî ana wek hemû tiştiyê yani wek bi icabiyat selbiyat hêna hani yani advantage disadvantage hene ji bo wêna. Hinek hene dijî wilo hinek hene bûro re nin û avaya yani tabiata tetewura dinyê wilo yani. طبعا برنامج هنن wê similarity teşabuhat yani بخواست tişkî formal bik aslî be keşf dike û zanik û avaya yani chat GPT çêkirî. Lê ana şiar jî dinivîsî niştar ana tecrübe şiar ji mir ser amûdê binivîsî û ştar şiar ke ser amûdê. Xweşik jî kirî. Ew pirsê me herî derbarê wê meselê mesela edeb û fêdekirina an sûdekirina ji vê CPT GPT. Chat GPT Chat GPT برنامج مش يعني application اج هري gelkî مشهور يعني gelkî sertêket يعني heftiya ewil de heftiya ewil de milyonek müşterikê wa çêbûn wextê par daxistin û meha ewil de yani bû nîv milyon û behê talî de bû ana milyarek insan istemal dike yani تقريبا عالم istemal dike. Êg hîn pê kar nanî bê divê îro pê kar bînî ya sibe. Îro daxil cem xwe ser. Bi rastî wek te kerem kir yani fêda wê gelek heye yani tu çi pirsê dixêyê dixe wê platformê de em bêjin an tetbîqê de yekser bersiva te di û heta dikare pirsê xwe biguhere bi gelek renga eynî bersivê jî bi gelek renga dide û ya got tu dixwazi bi rastî wiha ye. Pirsan dîsa ev yani di wek mamoste li dibistana an jî li kolêca dema şagirtê te hemî zanyariyê xwe ji GPT bistîne ji vê zeka sînaê bistîne tê qebûlkirin an nayê qebûlkirin yê min wek mamoste ji war dibêjim hûn karin fê sûdeyekê jê bigirin lê belê divê tiştin we jî hebin yani zatê hebin û lê zêde bikin lê kêm bikin yani bela ew bibe jêderek ji jêdera û nikarin wî bikin hemî jêder hûn çi dibêjin؟ أنا باعتبار ماموستي كمبيوتر أشغل كير وأنا encourage them to use it. يعني أما تشجيع دكين باستعمال بكن لأنه أوجي تكنولوجيا كي باستعمال بكن ببن directed يعني. فأم أم تخوازين خلق. أم أم درس خود أج طلاب خود به ولو بكن لأنه أوجي جزء يعني تدريج skills كمبيوتر يعني. لكن وقتها كان بخوازن نولو بدي أم يعني طريقة اختبارها خب غيرين يعني. ام بكن face to face ام بكن يكو يكو يعني تشاف يا بهن مهاراتنا معين بكن. افيك اددوا style ChatGPT خوياي. يعني انا وطني في ساندنا ويا يعني. يعني ايك دخويني خوياي ايك يعني ما مست عادة ظانن يعني. مروز انا تيجي استعمال بك التجاري ظانن بقوايا وزي حلا ويش بين بيجن بتشيلو به اللي نظام يعني تيج خور استفاده جاي بكشي ودورا يعني يقولوا رح يخوجي تاخذ يعني. أصلا خلك قالا ولو بكن يعني. ام بتشلو ازولو كم جاري لأنه وقت استعمالكم كاري خوده از دينم تشتك أو دبيجي دوراز دغيرينم از كراسي خولتكم از بهنا خولتكم ستايل خود دميتي ودوراز از كارتينم از شينم يعني. قد في ولو بيا. ما ولو قص ولصق بشكل يجي طريقات ولو بشكي. Yani ne gelkî bi rastî. Fecr, fecr we got got. Ya wê rojê zanî Mamosta Abdulxanî. Yani xortekay wê çopînim ser Facebookê. Ez bînim wek gotara dadixi yani. An jî wek informasyona dadixi. Yekser wilo çavê min lê dikeve bêjim vî ji GPT aniye. Bê go destê xwe bide wilo raştê û xistin ji xwe re kirî post. Yani ana di vir de meseleyek qanûnî tê tune yani GPT muhasebekê nakin û çima hûn malumatê me neşir kin. Qanûnî tê heye çê nabe di kitêba çêkê ya di kitêbê hinka di bibe ya tu bike ê xwe tu piçikî bixeyrî tu bike ê xwe Amazon te dî ez neşirînim kitêbên te jî tê neşirandin ê mamoste Ibrahim Mahmud gelek gelek dost û hevala ana Amazon gelekî hezar ser çêkiriye û yani divê tu teahudat na qanûnî bide û ev kitêba tu çê dikî û tu neşir dikî te ne zeka sınî ew artificial intelligence te istimal kirî heta te te pêk anî. Wekî dê wextê tu bê ixtîbarê ji xelkê çêkir cemaata de ana cemaat min dixwend mişter got برنامجك هي similarity keşf similarity ya teşabuh. Teşabuh. Yine bi ev wextê ez meqal ke bidim te şter be wala ka ji meqala ke deyn li ser mesela Dêrikê ya ser Kurdistanê ya ser Qamişlê wextê te bêj mir deyn li ser millet çû dayîş vî şeklê han û tu her vena istimal bike ez nabê çê nabe lê wê xuya bi ji min re adete. Lakin cana dibê çi dibê çi qasî maharatê te xurt in tu wê fêda han jî istimal bike lê nû tiştan tişter bêjî mero nizane. Vaya data kail istimal dikin bi tariqakê ez wê jî ana derfet hebzê biçim tişugulî yani. Mamosta Abdulxenî li vir silav û rêz bo gelek hevalên nû derbas bûne ser xetê. Xwişka Boniya Cegerxwîn, Abdullah Geddo silav û rêz bo we teva, Salim Ehmed. Mamosta Mihemed Melle dostê me yê ezîz nivîskar e. Dibêje zîrekbûna çêkirî yan zeka sinaî mejiyê mirov li paş dixîne. Ka tu çi dibêjî derbarî vê? Yani wexta her tiştê hazır ji ter tê nema tu mejiyê xwe dijî. Gelek xweş. Tiştekî gelek gelek silav û rêz ji birayê Mihemed re û ji birayê Abdullah Geto re dost hevalê ezîz û hêja û ji dost û hevala hemarê. Pirsa birayê Mihemed gelkî hêja ye. Ew jî wek felsefê wek felsefê yani hinek some people they agree some people they don't agree hinek pêr dirin hinek bê na. Ê me ez wilo dibêjim ez dibê wek wextê trimbêl hatin dinyê. Berî 100 salî tu daketa havê sûka London ez ana nîvê Londonê. Bînê giva giş has bûn berî 100 salî. Heval nêzîkî me kam stable yani cê hespa bû. Ana yani tren bin erdar û ser erdar û yani trimbêl belkî bi 4-5 milyon trimbêl li London hene. Fe gihat yani wila gihatin xilala 100 salî yani hinek tên bîra wana yani wextê gûlo bû. بس dünya mirov pê yani ana em nikarin yani bu konsept zarokê neh çê dibin trimbêl henin tişkî tabiî ne tişkî adî yani. Ev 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 adi duwa misalek dijî ji bo birayê me Muhammed yani. Yani berî 15 sala 20 sala Google hat dinyê internet hat dûra Google hat. Belê. Wextê Google hat jî xelkê car dî digot. Ku ya dünya bixê dünya xerab bibe û xelk giş her li malê rûnin kar namîne û me jî nema tişugulê û wê kompûter hemî tiştî bike yani. Ew jî ne wilo derket yani. Wextê Google hat firas emel bêtir çêbûn û hîn jî va xelk difikirin hîn jî ditewirîn tişta û hîn jî yani dünya mustemir wilo. Û êm ez wê bahweriya hanê de min wextê dünya wextê insan yani ew wila agir derxist û car dî sewrak bû yani. Dûra wextê gehisin derxist car dî sewrak bû. Wextê nivîsandin derxist car dî xelkê got o vay nema. Dûra wextê kaxet derxistin got va kaxeta. Dûra wextê e-mail derxistin bi e-maila mektûb diçûn û dihatin. Û dûra ca wek ana ana yani istimala Google dikin şeklekî adî yani. Û vay em istimala vê jî bikin şeklekî adî. Em ê car dî mejiyê me wê bimeşe û êg êg wê xwe bavên têkiliyana ê lazy yani êg lazy êg wilo betal yani ê wilo ضعيف ka lazy alî miklo lazy bi İngilîzî lazy êg neş zêrek yani ê ne neşît yani. Yê xamil dikar bêje wilo yani. Wana belkî wê istimal bike ji xwe re. Lê fêde wê naheye. Ê me ez ez ne bi wê bahweriya wê mejiyê me bisekinîne û wê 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 tadêl me bike yani. Te baş mamosta Abdulxenî te te pirsek wilo te anî bîra min. Îro ro wek ku te jî got Google heye. Dema ku tu pirsekê dixe wê miherekê Google de bersiva te dide. Eynî ev GPT an CPT ew jî tu pirsekê dixeyê bersiva te dide. Yanî ew yanî çi cudabûn heye di navbera Google û CPT bi zanebûna xwe, bi zanyariyê xwe? Gelek xweşik. Gelek pirsik muhim e. Ferq çî neqeba Google search, Google search wextê Google search ya Bing ya ew tedî muherikat behs Yahoo search yani internet search search engine em jê dibêjin. û ev yek artificial intelligence wek chat GPT a gelkî meşhûr e û Gemini a Google e ew jî gelkî meşhûr e. Ez ê gavê bêtir tefsîl qala wan bikim. Çi cidabûn neqeba her du ka de heye. Ew jî wek wilo ye. Data her heye kesî data ixtîra ixtîra nekiriye. Yani çê nekiriye. A Google Google بالاساس tiştek cem Google tune. Google muherrik behs. Xelk dikana yekî gula heye ji xwe gula difiroşe. Dikana yekî mekanik heye mekî seyarat selihîn. Ji xwe camiak heye ji xwe bihûsê xwe xistine dê. Mektebak heye kitêbê xwe xistine internet de. Google diril wana digere û û belkî 200 300 milyon 2 milyon 10 milyon cewabê bide te ser yani deyni Kurdistan wê 10 milyon çiş derkevin yani ne deyni mesela seyara wê gelek tişta bide te Google. Google cem tine di vê interneta dinyê de di vaqa komputerê dinyê bi hevdû hatine girêdan. Çi malumatê li ser wê gula han heye ya ser wê trimbêla han heye ya li ser wê pirsak te kir wê ji te bînê û bide te kema hiye ji te tînû dide te. Google wek xadimkî ye bes tu malê rûniştî tu jêr bê ka ji min qedehek çayê çêk wê ji te qedehek çayê çêk. Tu jêr bê kanî wê nanê han bi dest min wê nan bi dest te. Ka yani tu ji rûniştî ser tawla xwe waya servin xidmeta te dikî yani. Diriş te tînê bes ne Google çêkirî û Google dibêjî dibê va min ji filan mewqeyê han anî yani. Aha. İşte tu didi te kema hiye. La yetbux. Çê nake. Xwarinê çê nake ji te re. Tamam. Tiştê li wir tîni didi dest te. Google wilo dike. GPT çi dike? Chat GPT wa malumatê han tîni û ditebixîne didi te. Aha ser dişxulê yani ser wa zanyariya dişxulê hazir dike didi te. Hazir hazir dike û û didi te. Yani ji bo wilo pirsê di der başê bikî carna jê ne nefsa cewabê didi te. Ew gerek ne nefsa cewabê didi te. Û ticar dî jêr bê ka bitewirî vê pirsa bersiva xwe min bik 2000 iştegaliyê bike 2000 iştegalî. Tu bê bik bi 1500 wê ji te bike 1500. Wê ixtisar bik. Tu bê bitewirî bitewirî. Tu bê clarify wê paqij bik wê tu bê bik ihtirafî wê bik ihtirafî. Yani gelkî zîrek. Tu bê bik bi kurdî wê bide bi kurdî. Tu bê ez vê pirsa han bi îngilîzî dikim bes ez pir ez bersivê bi kurdî dixwazim. Ya tirkî ya farsî wê wilo bide. Gelek zemana bi kar tînî yani. Gelek zemana bi kar tînî û a xweş an zimanê zimanê meşhûr gişa kar tînî bala xwe dayê dê bi kurdî gelkî kurdî paqij xweşik a kurdî ya kurmancî yani a hurufê me latînî û a soranî jî pê kar tînî. Tîpê erebî wa. Tine hîn yani tiştekî hîn netewrandinê nikare biştaxile yani. Bersivê didê mektûb yani. Bes nikare biştaxile. Tamam beramicin de hene artificial intelligence. Barim be wek Siri Siri heydi telefonê de ew diştaxile. Siri Siri diştaxile. Siri jî belişî istimal bikane. Ew jî yek ji wan ye. Yani Siri ne ne beşek ji GPT yê. Na GPT ew bi xwe pênc şeşikî gelkî meşhûr henin. Yani Siri a şirketa Apple e. Chat GPT a şirket jê bê Open AI. Şirketek neh derket û esê mêna di par de bû milyara yani. Buha bû yani. Ew jî du xorta çê. Ew çi feyde dike ku ew qa perê wê çêbûn yani. Ana em wexta pirsekê jî dikin bersiva me dide. Yani feyda wê di ku de ye? إيه ما فدينا ما يعني اول شيء إيه ما ام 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 اب بلاش استعمال كنا اب حق بس اه احترافي هي اه خلق براد كرن ملايين Xwe min dixwest ez vê ez vê bigêm vê ji bo xelkê me zanibin gelê camêra GPT ne heme belaş e. Yani ez karim li vir pêş wa bikim kek Abdulxenî eger tu neaciz be. ها چما Tê karibe pêş wa bike li ser mobaylê ez ê pêş wa bikim nizam eger bibînin. Du tetbîq henin yek mikirî bi pera û yek jî belaş e. او او سبي او علي راستي او بلاش او انا ديت افان Ya جميع spî belaş e ya reş bi perayê. Tawan ya erê tu jî karî pêş temaşevanan bike wê gelekî baş be. از ابها استعمالكم بلاش. Ew ya belaş ya spî ya belaş tamam rast. Yek dijî heye AI ew bi pera Ev logo baş e dost û heval lê binerin lê gelek wextê deynî chat GPT gelek yek jê reşî yek jê keskî jî bes eva reş û spî eva han eva han sedeqa ke deynim ser suretê eywa eva han eva hay belê tamam ev application her her êk Google استعمال yani êk Apple استعمال êk Samsung استعمال dikin Android yani herin daxin yani new application تنزيل برنامج جديد app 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 تطبيق app app yani app وقتی تداخيني وقتی تداخيني كازي بنا بيجم براي الباقي قلكي مهمة أو أنا بيجم وقتی تداخيني download بك واشتر بيت خوازه sign up بك يعني بسجلين الجمع تبس بونه ما يانا sign up بك تمشكل تنوي قال لك ونابي تبخوازي وعنوانته وايميلاته في تشتري بس اق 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 قلت سهل وكرت ولو يعني اختصار واشتري بي امكارن بجوجل جوجل اتهم يعني ايميلاتي جوجل هبي يا ايميلاتي هوت ميل ايميلات اي ايميل هبي يعني او فيسبوك هبي دريا وينار درباس دريا وينار درباس يعني sign up كي دتشي نك نحو جيت تشيك direct ببي وبلاش بي وتكارب راسا استعمال جار دي بيجن كيف درباس دبيدي اولاك داتخيني واشتر بيجي بيت you would you like to sign up sign up يعني اشتراك جديد هل تريد ان تصبح مشتركا لدينا اشتراك انشاء اشتراك او انشاء حساب بن وينار ذاك بس بني وينار كار نكن ذاك بني log in ادخل عن طريق جوجل او ادخل عن طريق فيسبوك جوجل ما هي او ايميل وينادر باس تبين ويدر باس طبعا واشتر بيجي بنابه تشي واشتر بيجي بعمري تشي عمري تشي او جبو مسائل قانوني قضائي يعني جبو مسائل اخلاقي وتشتي بله. نافي خو بدي دي تي تاريخ ميلاد خو طبعا تقارن راسي بدي بس تفضلي من راس بدي لانه والدورة تناصبك وجوابها الجور تبدته. يعني انا ايم مجير بوتي از نافي مع بغين ليلي از ماموستي كمبيوترم از كارد لكامدون كوليج واستاذي اي تي مو cyber security بشكل يعني. فوقتك بس ناشيت كم وانا وهنا بعين الاعتبار دستين جوابي جمر لازم. لگور زانبونا اکی لگور خوندنا اکی. لگور معلومات ددانه دي لگور وينات تزانت الكود عايش لانه مجير بوتي يعني. تجير نبيش تشيد بي بس ام از بقي تجير بيجي تشيتره. بله او مثلا خصوصيتها معلوماتها مشكلتنا يعني اگر معلومات زانيارية information كتن جوجل ده انجي كتن انترنت ده. اف برسا هاني دليف يعني مستوى اول ده قال كي ثاني كوير بك قال كي كوير يعني. برسك برسك قال كي ما ظن ما مستوى اف برسا. بله. كوير بك قال كي قال كي كوير. انا سهل يعني ام از بقى في شركات عالميين ما ظن يعني. فامجي انسان ام استخداماتي عادي تكن يعني نا نا مجال الاستخبارات ونبنوك مهن ونا يعني او داتا حساس قال لك اه الجماهير يحاولوا بتبيت شوار سكيورتي خب طريقه كي دي او جي درجه واجد على كل حال. بس اجبو مستخدمين عادي يعني انديفيدوال عادي ام فاوايا امس بقيت مشكله اني ما جوجل اصلا زان وقتي الدرباس داتا تزاني يعني. وسما فيسبوك شي صار. انا تفهم فيسبوك كارنك وتفهم واتساب كارنك وجاد فهم هرش خور سري تشاكي عايشين جفيد مياه دركب يعني. شفانتي بك. او كيسي قال لك حساس وجيت ترسن اذكر قال لك اهل لندن جمتك. بله. يا اخي ما تشرب بنوك يعني يعني انت تعيش في عالم التكنولوجيا. بله. وبالتالي يعني تشتك جنت تنة تسر بطرس خاصة قوت مروفكي نورمال بيت ومعلومات جبو عندنا كيدك نجبو تجارتك مزنا عن جي جبو وقو تقو مثلا سياسي بمثلا كوابه زي ديسا برساكك محمد ملا خوياي قال كي في مسألة شوبينة دبيجي الشاشتي وكناسيين زيركن تشيكري زحفن نخاصم جالي زمان وميجويا كردي تاريخها كردي. قالوا تشد بيجي درباري في ادوارم بموتا ما سيرش كربو يعني ما ليك قرياب تشد بيجي درباري في ما مستقبلوني. انا اول شيء سباسيا ابراهيم محمد فنجار دي ام بقي برو نابي نابكي تشكرنا. Zîrekbûnê, ne zîrekbûna çêkirinê. Ez dibê belkî bes ez ne ez ne pisporê ziman im. Mamosta Abdulbaqî tu gelkî pisporê ziman bes di qeyd vê mirov bipirsi ji kadî ji bo mirov heger vî mustelahê han pêk bîne. Yani ev mustelahê han êm ez newêrim ez bê wilo baş e. Ez bê ez bê qey belkî wilo baş be. Belê. Lê no mustelah tişkî giran e û cemma jêr lazim e, profesor jêr lazim rûnên rokê û diwa û mehkê diwa heta bê ev navê han minasib ji me. Ez ew wilo dibêje yani ez gelkî hurmeta wê nadigirim bela wilo bijî êm ez ez dibê qey hege em kurdî bêjin em ê em ê bê yani çêkirin çêkirina zîrekbûnê dê têkiliya zîrekbûnê belkî hîn çêtir bijî yani. تعامل مع مع زیرەکبوون معلوماتê şaş ser Kurda henin evaya heger hebên sûcê Kurdayî yanî bi netîcê ew kêmasiya Kurdayî yanî ew çawa لأنه me gelkî tiştê xwe da nexistin ser înternet ê em dixwazin yani. Feqîra negin ew min hazin ne siwan Google jî û ne ChatGPT jî ne ew. Ez yeqîn nakim ku ewana min hez bin ya filtrînin. Wek heyî didin me, wek di înternet de heyî mutearif aleyh alemiyen heyî. Ala kul hal doh mûte me meqala wêna kir û min jê got min ku kanî malumatna ser Kurdistanê bidime 2000 ştegalî bi îngilîzî da min, kurdî da min, soranî da min, tirkî da min û bi erebî jî da min û gelkî xweş bû. Dora min jê got ka bi 200 ştegalî lê tedî dirêj bû ji bo xwendinê û pêş te jî kir birayê Abdulbaqî. Ana karim pêş xortakim jî bê çi cewab da ya zî ana car dî jê pirsim. Wala berî berî rastî gelkî xweşik da. Rastî ya. Gelkî xweşik û hiyadî û a yanî derfet hebe kamê mê biceribîne. Xem nakiş kerema te berî got te here wir. Silav û rêz bo hemî kesê nû me temaşe dikin. Guhar Memo silav û rêz bo te. Hemî xortên delal Ammar Mûsa Şah Peyvan, Cemîla, hunermenda me yê hêja Cemîla Yûsif, her wekî dî jî Sedîq Şernexî, hevalên dostê ezîz, vir Ehmed Ebdulwehab Yûsif, silav û rêz bo teva. Mamosta Abdulxenî pirsek heye te got wayê mamosta Brahîm Yûsif jî silav û rêz bo te jî. Silavê gişerin evê te gotin giş dost û hevalê min ezîzê bir lê min fe çavê min ji wa giş her wallah. Peyt sax. Mamosta Abdulxenî wexta tu dibêje em Kurd em ne zîrek in em ê yanî ne sûncê Google ne sûncê GPT yê zanyariyên kêm ji bo Kurda malê. Îro ro wexta tu pirsekê ji GPT dike an jî AI Tu kari ti zanyariya bideyê bê na ev zanyariyê te kêm in va jî lê zêde bik. Ebeden tu kari wilo bike. Kar bi ser vê baxivê ji ber. Ha tu kari wilo bike. Ew yani teknolojiya zeka sinî bi şeklê talî êk bixwaz yani vî şeklî kar dibe. Ew ev şirkatê han data hail yani bi trilyonê gigabayta cemîînin Tiştê ser Facebooka û tiştê ser websayta û gişî dihefizînin di di hard diskên gelkî emlaq de yanî mezin. Û dûra îca mana coding bermeceyî programming yanî. Logaritm yanî. Wextê ku wê pirsê xwe datîne bi çi zimanê hebe wa ştexaliya han dibe û li wê data hail yani bi mana di behra înternet de. Lê digerê bê xelkê çi gotî ser vêna û ji ser dûra wilo cardî tebixîne dike nan û dide deste. Ne hevîr dide deste û ne meselen kulîça dide. Çê dike. Yani bimana ew ew jî ew ferq neqaba neqaba ew pirsa gava tejmikir kir ferq neqaba Google de û Chat GPT Chat GPT cewabê wê lehzê çê dike. Yani في الوقت الحقيقي يعني. بله. û didite. Bes mibnî ser data berê. Ana ê na belkî belkî yani ez min negir bes yani musahema me ke Kurd bi data têxe internetê gelkî hindik e. Ne data me data me yani mewqayê me internet ne gelek in. Bes ê wana wa mewqatînin û cewabê xwe ji wir derdixîne ji bo yanî ji bo wilo em nekin û em ne zîrek in ya em nezan na lêno me gelkî musaheme nekir yanî heta ana wextêk em dipirsin jî yan bi îngilîzî dipirsin yan bi erebî dipirsin yanî zimanê kurdî ne wilo gelkî ew zimanê theqafî yen me gelkî pêr kar kiriye ji ji wed'ê me yî tedî êk merûf yanî. Baş e Şerma te re. Yani îro roj me tê xwestin her mirovek çi heger pispor bi duwarekî de gerek Wikipedia wî hebe ji ber KPT kar ji Wikipedia bibe wa zanyariya û bide xelkê ne wa. Bi şûrê jî min testek çêkir li ser GPT min danî kî Ebdulbaqî Huseynî Got gelek nav derketin wek navê min Ebdulbaqî Huseynî şêxek heye, melak heye, mamosta heye. Lê belê min got na Ebdulbaqî Huseynî yê got lê nerwêş xwelî dibe, yê got ev rewşa wî ye. Hinek zanyarî dan, xuyayê ket muherikê Google de zanyarî dan. Min jêr got na jiyana min ev e. Min dayê qebûl kir. Gelo ew bawerî heye di nav GPT û di nav mirova de ku wa zanyariya yekser bibe û biçespîne cem xwe û xelas Abdulbaqî Huseynî ev kesê haye an na? Ew malumat han her tu pirs ke jê dike ew pirsê han nefsa yani muşterek nefsa emailê derbas be pirsê te daim ê berê jî cem wî nadihefize û ew xwe bi xwe wextê dinyayê gişî dijî wextê xelk pirsa dikin Pirsa xwe her roj dibedilîne. Aslan ev ferq diyê di neqeba Google de û di neqeba ChatGPT de. Evaya her roj diğeyîre. Yani xwe cedidîne. Zeka aslan ê xwe cedidîne. Yani bername tawir xwe re. Fe ew han distîne û wek te kir gelkî dirist bi rastî. Yani spasiya te dikim yani wek wextê yek pirskê jê bike dibîne ne gelkî wilo kamil be te jêr be yani cawib ew vê pirsa han yani try again add this Do it again with this one. So add these sentences to the beginning of the ya têx pêşî ya têx nêvî ya ya vê cumlakî ji dikar deyne dikar naskî deyne dikar bi her duka bevdû bidem du yekî ne. Destînê bûna. Wilo digel kî jê hatî jî rastî. Baş e mamoste Abdulxenî ez ê pirsa fêda wê bikim fêda VGPT ji bo kesên rewşenbîr çi helbestvan be çi çîroknivîs be îro ro karê yanî bes ew bi xwe hizirekî bide GPT min ez dixwazim çîrokekê binivîsînim li ser qehremaniya pêşmergan li Kurdistana Başûr mesela pirsa xwe bi Kurdî jî heta te deyne ew kari çîrokekê ser durist bike bi vî rengî ji renga wê çaxê dikare bike axwe ew Ya mesela qanûnî berê ana jî bike pirsî. Yani na dikare bike axwe, yani dikare bi axwe bes têl ku bineşirîn wextê ca tu her bike kitêb û tu bineşirîn Amazon û Amazon ji te bi çima te wilo kirî ya te her dar neşe ya na tu ji xwe re bike axwe tu Facebooka xwe dibê a min e ah ca te yani alema îro wilo çêbûyî kî dibê a yani te lênû te misahemetê dikir te ji xwe re chat GPT derxistiye ev malumat ya heta tu bêjî tu jê derxistî jî car dê êm bi qey neeyî bikî yani. Yek yani işaret bike. İşaret ke bike der GPT ye. Ê xuyayî êk bixwe zanibê xuyayî yani yekî gizê yekî pişkî wilo xelfiyayî nayî seqafî marifî xurt bû zanibê. Baş wa yek mala Leylê pirsek hişte dike Cihan Leylê dibêje هل الذكاء الاصطناعي خطر على البشر مستقبلا؟ Silav gelkî ji bo ji bo Ezîzê min Cîhad birazî delal e. Ev pirs gelkî gelkî sosyal medya de qal dibe. Li vir li BBC de gelkî qal dikin. Di dersê me de qal dikin. Dinyê gişî ev pirsa han gelkî ew pirs wilo yanî nûmerokê ji roja ez em karin pirsê bitewirînin jî dûra em ê pirsivê bidin. Kak Sadîq dibêje kak Abdulxenî gelek cara xelekên wiha li ser derbarî ev wek me got jîriya çêkirî an jî çêkirina zîrekbûnê li dar. Baş pirsek dî heye kak Abdulxenî yanî di warê riyadiyat de bi îtîbar tu mamosteyê riyadiyatê jî Yani şagirtkî me hebû ez zanim got gelekî lawaz bû qels bû di riyadiyat. Her got me bin temrînek didayê min digot ka vê mir çareser bik. Di demek kurt yekser bersiv dida û hemû rast. Ez jê ecêb mayî me min got çi dike? Ewî jî dixist GPT heta GPT riyadiyat hel dike yani meselak hîsabî dideyê hel dike. Gelekî baş. Gelo ev ev mesele yani baş e ne baş e wek hevalkî me gotibû însan yani xebî derkevin pêşerojê wexta îtîmadekî kulî ser vê GPT bikin. Wê bi xwe xwe ava bike. Yani em ê em ê wê bibe cizek ji heyata me yani bi ixtisar şekil. Yani em ê zanibin û waya heye û tilab û dikin lîzalek tê pirsê xwe bi şekilkî dij tilabê xwe bike tê jêr bê kar ji min tişkî werî mektûb ya tê gur cem miçek ya yani tê wilo jêr bêj yani ya tê wê bînê tê tişkî bidê tê bela qedeyn li hevdû birekibînê têşte yani wê bibê cizek ji heyata me û em ê wesailê xwe yî teqyîmê û assessment wana em ê bitewirînin li gor wilo yani. Bênema ew talibê ku çû anî cewab da te saeta wî naxweş êm kêfa min jêr tê. Kêfa min jî Berê ana mişter got yani tulabê min jî yani jî mamosta ki yê maeda min. Ez dibêjim fêdê bikin jê û jê fêr bibin û werin bi rengê xwe bi sêxeta xwe ji mir biqedimîn wê çaxê wê çaxê kêfa min tê yani cewab jî bersiv rast e wekî dijî we xwe teeban. Bi kêmanî wexta hûn dirin VGP tê wek hûn dirin Google hûn dixwînin hûn fêr dibin. Eynî temamen yani kêfa min Skills ew jî skills ew bi xwe skills yani. Li vir sîstema sîstema dibistana li vir mamoste Abdulxenî li Ewropa an jî li Skandinavya gelekî li ser vê disekinin dibê na. Wek hemî hevalên me yê ku komentar kirin dibê bela min jê xwe li kir bişxulîne. Ew bela bişxule paş li karê li GPT jî binere û li hemberî hev deyne ka çiqasî ya wî rast e çiqasî ne min rast e. Niza tu çi dibêjî Em ji me tê xwestin ke mamoste û ke zange û ke kolêc ji me tê xwestin ke em wesailê xwe bi vê alema nehil bitewirînin wesailê teqyîm. Yani tê tê pirsê xwe bitewirînê ji bo ew kar yani ev cihazahan her heye yani. Alê hasbê her heye yani. Komputer heye, internet her heye, chat GPT jî her heye. Wê tilab her pêk bîne. Bes divê tu pirsna ji wa bike bi heyst bihêle cih dê wa jî têkevî. Yani bi mana axir karê me ne karê wan e cardî. Bes bira birayê Ebdaqî divê sê nokta hene em xweşik birayê te dî pirsa cihad jî me xweşik me çîk nekir. De ka bêj kera bike. Birayê na jî giştikê me bikin yek. Dîsa me pirsayê bînin ser ekranê. Divê ka çiqa xeterbûna ew ê bibûna vê zîrekbûna çêkirî ser beşer. Ana di 2023 derket, taliya 2022 derket ala kul hal ev chat GPT. Ca dura 23 neşirandin û firotin û neşirî wek agir yani. Bela bû. Gelek istimal dikin ana û dûrê tatbiqatên wênayî xas jî hene ne eva ana chat evan bêje yani tatbiqat wêna xas hene ak filma çê dike ak dihêlik xelk diştaxilin wek ew ê di diştaxile ak yani Strana çê dikin. Dihêlik portrêt biherikin Tedî ak galerî û resim yanî ak strana çêke ak axbara çêke ak robot çêke ew ê giş texasusî ne. Ême em qala a general a individual a am a gemst em qala wê nadikin bêtir yanî. Ew a dijî êk bixwazim karin pişkî qala wê nabikin lakin ew texasusî û aden dê miro pera bidê dê bidê yanî muşterek bi di wa applicationê han de wê karê ha ji me. Ji bo pirsa xetara wê na yana. Yani par ewil mu'temer di dinyê çêkir Rishi Sunak reîsê wezarayê Brîtanya û ruesayê dinyê gişî ezimandin minha Guterres û reîs Umam Mutehîdê mu'temerekî dexm çêkir ew xwe yani siyasî ji xwe çêdikin yani wek siyasî siyasî nin yani siyasî ne ulema in yani ulema kêfa siyasî har nayê hanî xwe bi siyasî dikin dibê siyasî giş ne dirist in û ne rast in vî şekil elhasil Min jî tabian exbar binê bê çi dixwestin nûva meayîra jêr deynin em bihêlin gelkî bi tewr ya em yani tehekûmê tê bikin. Û tişt nekirin jêr. Lakin min bala xwe da nuqtakê ew belkî xweşik mirov bêjî yani. Paper yani nivîsan a gotêriş Reîs Umum Mutehidê kelima xwe guhdê da. Ez li ber bûm û piştî wêna min daxist online jî min derkê dijî xwend wilo min got ji bo ez teqîm bikim. Min bala xwe dayê bi şekil talî yani bi îxtisar şedîd. Yani feqîrê gotêriş baba yani tê emîn amê Umum Mutehidê û siyasî ye û karê te qelaq û qeleqina ala keza û ala Gazza û qeleq. Ev ne karê te ye yani. Min bala xwe dayê feqîro nizani bê coding çi ye. Yani yani û ne eyb e tu nizanî bes tu nizanî coding koda çêk û bermecî çêk û ev Min cîhan çi û dişixulin. Fikiro nizanîbû. Qala tişkî dikir. Yani êm bi nisbê ji min re wilo wallah yani gerek yani ne cihê wî bû ne cihê wî. Ne karê tê yani. Û ne Rishi Sunak jî ne karê wî nebû. Bak gelek medya em ê li vir bên ser pirsa cîhan. Medya û sosyal medya û televîzyona û BBC û Cezîrê wana gelekî qala vê meselê kir û gelek hatin muzawedê bikin û ya iştixaliya mezin dibêjin wê wela wê robot bên dişvakê rê û. Wê bên me bifetisînin. Ya wê bên me siwarên û wê me tehekumê me bikin ya wê herba me bikin û me îbade bikin. Wê cisim beşerî îbade bikin. Yani. بشكل هان çîrok mirok yani هل يشكل خطر على البشرية أو لا؟ بشرية yani cardî min vir di mirov pişkî digê felsefe yani. Bes beşeriyet gelkî kevne û gelkî xwe ava kiriye hêdî hêdî û wext jê difê û em ez bi qey tirstin ne û me cardî em ê teaqlimê pêr bikin. Wek wextê kaxet hatin û qelem û pênûs hatin em ê teaqlim pêr kir û bû cizek ji heyata me. Wek wextê trimbêl hatin bû cizek ji heyata me. Wextê tren hat bû cizek ji heyata me. Google internet hat Chat GPT hat cizek ji heyata me yê teamulê pêr bikin wê heyata me bimeşê wek adetê wê ro derkeve û here êvarê û yasmîn û xweş be û stranê kurdî xweş e û dinya xweş bimeşî cardî. Lakin teknolojiya ku muhim e divê em îstimal bikin. Baş ana ana gwa pirsekê bikin mamosta Abdixenî. Ana mirov mirov xurt e an jî ev ev teknolojiya nû xurt e. Yani GPT yani wek mirovekî rewşenbîr ew hizrê wî gelektirin jê GPT na GPT gelek. Hizrê wî naçê bêtir ji GPT û ti carî nagêdê. Lênu mejiyê mejiyê beşer mejiyê insana yani xelaq in û creativity tê de heye. Belê. Li gor li gor em li hevdû dinerin meşair tê de hene. Evaya meşair tê tune mesela. Hatta mamosta îro taban e, wala îro tu wilo yê, tu çima aciz ê, tu çima çîk ê, mesela û em li gor batê li gor em ji hevdû çîk dikin. Xelaq yani. Pirsa me nota me kêm û zêde bû çîk bi pirs dixeyire. Cewab dixeyire, dinya giş dixeyire. Em hevdû dikenên, em hevdû yani ev giştik gelek jêr lazim e heta Chat GPT muhim e û xetîr e. Yani ne newlî lê yani ez ne bawerim gezû bigên hinek hebûn ev ê ji IT jî yani yek hebû Misrî di Google dişixulî vir di wê de yani muqabelak çêkir yani gelkî da down yani gelkî yani ez tabîrê ser online nexweşik bêjim yani gelkî xebî bû yani mana yani ona sê meh din dünya bixeyr Hêvayî ev sal du sal çû. Belê bêguman wexta robot derxistin digoye têke şûna insan de û nema kar jêr dimîne. Vay insan hîn jî dixwe ji ber insan yani min dixwest vê pirsê vê bersivê ji te bibihîzim. Mirov ew va tişta çêdike wa GPT çêkirî wa robot çêkiriye ew qebûl nake mirov yani insan di hundirê xwe de got tiştek jê zanetir be. Yani robota got çê dike ew dibermicîne ew bernamecên muhedde jêr datînin wezîfê muhedde jêr datînin. Eyn jî GPT jî wiha ye. Malumata dide te belkî ew mesela formattingeke û tu hûn jî dibêjin çawa li hev tîne ew rengekî ew jî bernameceke yani ew jî insan çêkiriye. Dîsa me xêratinê xêratinê bi hemî hevalê nû bikin Elî Umran her wekî dîce Ammar Musa Ednan Resul تحية لك أخي وهنرمندا مي هيجا روجين قدو وهر وكي دكتور محمود محمد جمعان فرصة ديكي yê dawî jî Hafîz Abdurrahman em hêvîdar in ku Selam عزيزي Erê wala dilê me li ser bû elhamdulillah selametî derbas bû û Suzan Betal jiyana ber rehetiyê û pêşketina dirê. Yani dibe ku ew xwişka Suzan li ser GPT diaxive û jiyanek rehet e zanyarî yekser ji ter tê bê ku tu gelkî li ser biweste. Mamosta Ez ê dixwazim tu pêş xelkê ke di ser şaşê çawa GPT bikar tînin, çawa AI AI bikar tînin û te te behsa tetbîqekê platformekê kiribû navê Gemini. Xweska tu wê jî ji me re bê. Gemini yok. Gemini, Gemini. Google navê axwe wilo yani. Ez ji ber bi zimanê Norwêjî dixwînim û lefza min ya tune. De baş e xweska te share screen bik, share screen bik ji me re wê pêş meke. Ji bo xelk jî ji xwe re fêr bibin û karibin cem xwe daxin VGPT. Xwe yani ev wextê em em qala applicationê êg Chat GPT êg artificial intelligence dikin ê a gelkî a gelkî serpêhatî a gelkî meşhûr jêr dibê Chat GPT zê ana pêş wekim û a bi dû de a Google şirketa Google çêkiriye navê na Gemini. Ew ji her du belaş in û her du sehal in. Ez karim ewilê a a Google pêş wekim dûra a lêno a Chat GPT em ê ser pişt biaxivin. Ana ez herim sefhakine kazê mişarekê bikim ne? Belê mişarekê bike. Present share screen bike. Avayê entire screen. Gerek ana û şaşa min dibînin ne? Ez ê derxim ser şaşê. Em ê her du. Ah. Ana û şaşa te. Ev Google'a min e, ava min xwe sefhak neh vekir. Ez ê bigirim ze sefhak neh car dî vekim avayê. Te dî Google dikar tu suala jê bike cewaba dî merov bi şiklê hanê yanî. Ev te dî wextê tu derbas dibe ev yanî accounta min ê Google a min ê xas yanî avaya. Te dî a min ê kar jî heyî. Wextê tu lê qid hinek di jî hene. Aka min ê kam don avaya. Û êw di jî hene. A a a gilkî hesanî wextê ku hûn derbas bin Google yanî êm ez ana qala wextê ku hûn ser laptop ya ser komputer biştaxin. Zê dûra qal bikim wextê hûn ê çilo ser smartphone ser telefonê xwe jî derxînin. Dê bê ser van neh nuqtê han jî bi Google application van neh nuqtê han. Navê nav îngilîzî ev nuqtê han navê navê na ke'kê lo wek wek ew ke'ka Holendiya yanî wilo jêr pêşin yani. Lê nûbûr wek neh nuqtayî yani. Bi tilêxînê Google Application derdikeve. Ya tê alvê de kî te dî Google Drive heye û Gmail heye û hat wilo dakev binî tê Gemini bibîne hevayê hava. Aha, ha daxistin nûh daxistin wir yanî. Lê nû meşhûr bî belkî piçikî dî ji binî de bicarna jê lê lê bigerina alvê kî hûn ê bibînin yani. Ew deynin Gemini, ew deynin Gemini. û min evê çiqasî hesanî yanî hewxtê lê dixîne hevî şiklî berî di meha navê na Bard bû. Bard yanî şair bi îngilîzî lo Bard. Yanî dura Google navê na xeyran û ana vî navê kar dike. Ev navê na ev Gemini. Êgê wê wayel cem tune jî dikare bidênî Gemini min e G E M I N I dot google dot com heva hevî dikî. Tu wilo jî deynî wê derket. Tu li ku deynî vêna wê derket. Ka bisa ez goy mezin bikim. Hım? Na, min got belkî ez karim mezin bikim, em nikarim mezin. Havayî ez ez karim mezin bikim dixwazî yanî nav Mezin bik ji kerema xwe ji bo temaşevan baş lê binerin. Ha wilo mesela? Ah, gelkî baş. Îca ez ê carî biçû bikim ji bo ez vegerim. Te dî vay dibe helo Abdulxenî çi dixwazin vê yekê jêr bêje yani. Ana dikare bi erebî deyîne, dikare bi kurdî deyîne û dikare a Google a Google tewirandin dikare ji pêr biştexile jî yani. Bes êm ez ê wilo bi îngilîzî hema wilo tell me about Wexta tu pêr biştexile pirsê nivîsîne ez bawerim ne? Ez nivîsînim ana bes dikare biştexile. Na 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 wexta tu bişte tu tiştexile ew dinivîsîne. Ew dinivîsîne yani tu nas dûra teamulê bi nasir dike. Tamam. Yeah. Uh, tell me 200 words about uh, Kurdistan case. About, about Kurd, Kurd case. Uh, about Kurd ya Kurdistan. About, about Kurdistan. Kurd, belki بس دكتور صلاح الدوجي تدنا عيني وقتين. حتى قلت غلط سبلا مش غلط بنا مشكله يعني انا بلكي سبلا غلط دركت فيك بس مشكله اللي بنر انا اجاز بلا جواب بلا بانجليزي بده ne مشكله بلا بانجليزي بدور ازي بنر انجليزي دور كردي افا دام دور اشتغالي انا تجربه كاد حزار اشتغالي شوي حزار تجربه شوي ولو بدته لما جربه make it in in Arabic in Arabic Kurdi Kurmanci Wê bike Kurdî Kurmancî. Havayê min e. Hinkî mezin bik bela xwe yani hevalê me bibîn. Kurdiya wê em binerin çendî. Ez ê mezin bikim û ez ê pêş bikim. Ez ava hon ji vir dibim. Ez karim meztir jî bikim. Dur ahvay. Ew bi îngilîzî ye keke. Ew îngilîzî a di ni da ket dora ava a Kurdî. Ya bi Kurdî wilo navê Ez dakim binî car ji bo jêr bê erebî ca. Ez bihêlim ya hinkî Na na be pêş ya Kurdî pêş temaşevana bik. Ino ev GPT bi Kurdî jî yani çi bersiv tu di tu pirsa dike bi Kurdî bi Kurdî li te vedigerîn. Tu pirsa bi Erebî lê dike bi Erebî li te vedigerîn. Bi Îngilîzî yan bi Îngilîzî li te vedigerîn. Ava ya Kurdî xeyo. Belê navê navê devereke dîrokî ye belê Kurdistan û çandî ye li Rojhilata Navîn. Em bi rengekî xweş jî tê xwendin yanî bi kurdiya hatî nivîsandin xweş tê nivîsandin. Belê gelekî baş e. Dikare bike erebî vê ma. Make it Make it in Arabic. Tu bi Erebî jî deynî bi emel Erebî wê bilo bike. Ne mişkilê tu çi bideyî. Çi dedî Ana wilo lê nû mezin kirî. Avay. كردستان هي منطقة تاريخية وثقافية في غرب آسيا يسكنها الأكراد بشكل رئيسي تمتد عبر أجزاء كذا. قال هذه هي برافو. أها واي دكتور صلاح حدو دبيجي جيميني أنجي جيميني محظور في النرويج. أو شما دكتور كا دقاك بلكي تشاش يا أخي. Ez nizanim bê çima ez gelkî ne yani bilmiyem yê bihaweriya wê ne lê application Google e wek Gmail e wek Google Drive e wek Google e yani. Ka deqakê ez ê hîne li ser mobaylê ez ê herim tekîd bikim ji gotina doktor heger dibe rast bi gotina wî lê belê em ê carekê dî jî lê binerin. No gelo rast e محظور النرويج باعتبار ازوين نرويجن وكيف منايق از مثلا محظور بالبر. تقول يميننا عندنا جيميناي جيميناي. جيميناي. هنا بعد أن إقليم كردستان في العراق هو منطقة تتمتع بالحكم الذاتي ولا حكومتها الخاصة تشتهر بثقافتها المتنوعة وجمال الطبيعي وتاريخها الغني، ومع ذلك لا يزال طموح الأكراد الأوسع لإقامة دولة مستقلة قضية معقدة ومثيرة للجدل. يعني منطقي بشرح لكم الشكل يعني. ومهرن ChatGPT جي أنا حطات للجرة أباي ChatGPT من قصدي ناف application يبي تم استعمالكم يجر bookmark يعني. أنا حطيتها هون على ال bookmark. بحب اعرف اذا في اخوان بدهم يانا نحكي بالعربي كمان انا جاهز. If anybody there would like to talk to in English or there are any question in English, please let us know, okay? دكتور دبيجي راس خبرها دكتور صلاح عند نقطة يعني جوجل عن جيمايل احتمال اذا انا هذا كم تطبيق اب حق اب ده هبه. دين ما مستوى صفحات نهفك ودين جيميني .google.com gemini.google.com. السيرش بكم ده هندري جوجل. اجتن مزن بكم جبوت بيني جبوتو. لا لا كاتي تجمر search بك ده هندري جوجل دين جيميني. اري اسكارم جاي برسم جي وش جوابان بدني؟ لا ويب برس بس. ويب خب برسم. ما دوم جير قلت بكردي تشتغلوا اري. اولو تديني. ما قلت شير جو كاكي عبد الغني هبالك البرد برسيت شو الفرق بين ال ChatGPT المجاني والمدفوع؟ مجاني يعني خدماتها هنا محدودا، خدماتها محدودة المجانية يعني. والمدفوع يعطيك فرصة لتعمل application يسوي لك كامل مثلا presentation يعني ال PowerPoint presentation يسوي لك كامل يعني. بينما اذا تستخدم المجاني يعطيك المعلومات اللي انت لازم تحطها بالسلايدات تبعك. اذا بدك تعمل مثلا application يعني presentation using Microsoft PowerPoint for example. قلت ونا كاربيني ChatGPT ترشيك تبع خلاص حازم موضوع كي تشيكم لسر اسواق دمشق القديمة فرضا نريد نعمل موضوع حول اسواق دمشق القديمة، فبدي انا presentation انه راح اروح اعمل محاضرة. قلت بردا بيني دي واشتر قشي تشيك وصورتها اشتخي دي وحمد تشتر بفا حاضر يعني. بس اما جاني استعمال بك واشتر نصوص على سلايد اول فيناتيخ سلايد دوا فيناتيخ سلايد تيش خرج قص ولا سكت ودست خرج يعني باختصار شديد خدماتي براد دي خدماتي هنا بيترن يعني. وقتك آت براد تيجي واشتر بيجي وبتخوازي تتكشى مجالي تستعمل مجالي الطبي تتخوازي استعمال المجال الصحي دي مثلا مجال الرياضي. Naw Gemini an jî Gemini heye li ser Google heye didite û appa wê jî heye tetbîqa wê heye dikare. Êmiz bi qey birayê me wextê got tune yî û ne mehzûr e ehlfêdekê wextê çûyî binî carê li binî ehlfir belkî bîkûn li binî yî yanî lê bigere wê bibînî yanî. Eger dakev kerema xwe re kek Ebdulxenî wilo dakev binî ew dibêje li her herî binî herî binî li Google ji te dibêje dikare hinkî zêdetir jî tetbîqna li vir. Mor. Erê mor erê mor flêxînî cawê ku dedî yanî dahatê na gelek lo vana tetbîqatê zêdetir yanî ji xeyrî va tetbîqat yani belê belê. Erê. Tamam. Bes a a hesanî êm ji dibê kanî ana mişwer danî hatwilo deynê ahvêna dey tirah ji ahvêna wilo kopî bike. Ana ana min danî min xist Google de min dît. Google wê derkevî yani. Google de wê rastan ew han derkev û xelas. Derkeve û cem te hazir e vay inter yani tu li vir çi datînî çi datînî û cewaba de. Deka her ji mer tetbîqa Çêk bi çilo mesela zê wezna zê wezna xwe daxînim yani lo. Wê işter daxîn. Ez herim chat GPT ana me pirsna dijê bikin. Tamam. Biçê. Ez ana ev sefha kinihi ez ê vê gedênim chat GPT. Ev a gelkî meşhûr e. A ji çikê jî meşhûrtir e avayê chat GPT. Bela bê ser vê logo ser vê logo bihêl bo xelk zanin ev logoha ya belaş. Ez ê ev ê nederxim. Ev a em pê kartîna. Ev logoyê na. Ya belaş. Ez ê mezin jî bikim ana. Sekin. Ez ê mezin jî bikim. Yani yekser ana yek yek mobayl destê wî de bi kar ji xwe re têkeveyê. Ez qala êg mobayl destê na de vê application wana daxîne. A a Gemini jî û a Chat GPT jî. Wê her applicationê wê wê application han bigere wê daxîne yani. Wextê daxîne wê ji bo bipirsi bê bê iştirakê neh çêk bê na ez ê diriya Google ra xwe derim ya diriya emaila xwe ya diriya Facebooka xwe. Yani pirsekê tê bikira an tê belaş bibe. Yani bu pirsekê tê bike tê bikira an tê belaş bibe. Tê ser biqevê zawahan skip yani tecawuz. Nema gelek tabîr erebî tên bîra min rastî yani bes ez bi gerek tecawuz be yani gerek tişkî wilo. Leno ême a a erebî nema tê bîra min bê şiklê na çilo bû yani. Ez bawerim bi nefsa eynî ev CPT wek wana te pirsek kir cem li ser mobaylê heye ez pirsê bi erebî dinivîsînim bersivê bi erebî dide. Kurdî dinivîsînim kurdî dide. Eynî nefsa tetbîq nefsa tetbîqî. Ana ma heval vê dekî heta yani milefik ter hebit bidê dê jêr bêj min ixtisar bik wê ji ter ixtisar bik. Jêr bêj min email ke ji belediyê deyn ez dixwazim şarakê di vir vekim wê ji ter email ke xweşik deyn yani. Jêr bê wela va yekî min çû bidaetek kirî bi qemîsî kirî ji wê şirketê û qetiyayî derket û ez dixwazim komplê yani ez îtîradê ser wa biqedimînim û email ke ji ter çêkir û wa çîk bikir tê rajê tê istimal bikir tê jêr bê xwe tê طبعا tê divê تغيرين yani. Wezê ana gavik di gelkî qala vê mesela bikim tefsîl bêtir heger wext û derfet be. Wala tiştekî baş anî bîra me mamosta Abdulxenî. Yani yani yek ji xwe CV çêkir CV. Yani bitaqa zatiye curriculum vitae. Yani karê isti'anê bi GPT bike. Wela ha make a CV for me. Recognizing yani خذ بعين الاعتبار انه جات تشتي خو شاديني وتاليك تجر بالعربي او بالانجليزي وولو جبت بس تورو تاني جر بيجي وبدت انا جي بدت عفاي ها من navê min nas kir عنوانam nas kir bêz kut şixulim min bêz cê cê şixulim nas kir bêz kut şixulim Flor 11 Pancras Square Kings Cross London keza Aha bravo wala. Hema telefona cê şixulê min jî derxist. Nas kir bêz kut şixulim. Avay min e Camden احتمال ser emaila te ya Gmail kiriye. Na cê lê şixulim avay camden.gov.uk Yani emaila min resmî ya lo a hikûmetî. Belê ya dewletê ya hikûmetê ya. Bravo bijît. Min avay website me jî danî camden.gov.uk. Dura ca wê herê vê dikê profile. Avay dibê ez ez mamostê IT tijerim Twitter with extensive experience dibê xibratê min gelkî bilind in vir wê de avay. Ca dura dibê ev معلومة شكو anî ev CV ya te li ku heye? Bi kum berê bi kum berê me tiştin kirinê di pêr yanî nas kirî yanî. Mana min qediman dî şixulin di qediman dî wextê camiat ji bir got kiyê vir di wê de. Vana ca ji min dibê va dibê ixtisara navê te ey Leyliyê dibê divê biselehîne. Dibê tarîxa mîlada te deyn vê. Çi te çi behs te çi şehadat çêkirine şehadatê xwe deyn. Skillsê te va çi dihenên xe maharatê te çi dihenên deyn dibin. Va tu bi şetrencê lîzî min e avayê nas kir ez ez bi şetrencê didî yên kêfa bi şetrencê didî ez şetrencê te dixwînê mesela ne belê. Erê ez bi şetrencê lîzim carê dîtî yanî ez dixwînim wilo. Traveling vat sefer jî dike belê. Li ber pirseke Zîjir bê make it Arabic belkî seheltir bijin kar. Mesela ji bo fikra yani. نجي حتى spell غلط بنا مشكلة زي لي خيم انا اه معلومات تب زماني عربي ده زانت ما ولو كامل درناك لانه مشاشه مزين كريا ها بله بله يعني الشاشه بتجي شاشه مزين بو خلق باش پیشی يعني فمن هفاي اشتر قلت بالكديكي العنوان وكذا شغل درخص يعني. tutor داني tutor لانه خياي ترجمه انا معلم لانه بالانجليزي جد tutor مدرس ومعلم نقابه ونادي يعني. واي خشوق يعني مشغوف وكذا وملتزم بالتطوير المهني المستمر بدرجه الدكتوراه في التعليم وكذا. لانه براستي جارك مش عنده تدين جامعه اوكسفورد على اساس الدكتوراه بنا فناس كريك انه توازم تشكي يعني. يعني او هديات او او رغبتها تاهي قلت بيجي بخوينا. اجي اول قال لي تماشا بانا اجي اول جارز بينات بينم انا مولو مجربان يعني. يعني از انا از دينم انا جبراي عبد الباقر جي او ناجي تشيك. از دينم جبراي عبد الله وجبراي عبد الله تشيك. طبعا انا لبر هفالك برسكت كعمار او جونر منتي ما جاي. في حال وجود شاب ام ان له خصائص اضافيه يعني اگر او جي بي تي الجم تابع جي بي تي. وجيني جيت يكسر دات خان جي بهف جريداين. بصراحه جاردي برس نقر يعني جي بي تي الجم هي وجيميني هي. يعني حردو كار حردو كذا خان يك ديفلا حردو حردو دي شركات يعني وقت تربيه يا بسكليت تهبن يا ابلكيشن تهبن. حردو نيك. حردو بدور بقارنه وش خر اختيار بك. باشنا. يعني تكار بلكي زانياري نو فرهبن يك نو فرهبن كحردو كاب ابدا. حردو نيك بن وحردو بهدور مرو كار بك. موضوع مرو قال لك مهم به وقال لك شيك به برسا خد جارا بك. حفينا وش بينا وحردو تفهدوك وبجاردي بتشات جيب بكاج مر بنقل بكاج مر بتطوري. بار لفر وزيراك هبو. رسالة يا ماجستير نقل كربو. جينا يعني جينا درخستن او شهاده جيك شاندن. ويا اعتماد سر جي بي تي كربو. يعني كارا ورسالة ماجستير شتر حميتي بنيتينا او دفتين انا انا اف قلكي مهمه واسخوازم قلكي بينا ولو بتشكي يعني بتوضيح بتربيجي از تدفيز از بسكن تشيكي دورا قالا بينا كيف هتيا كا امي فجرن فردورا از امي هلفيكش امي تشيكي بسكنين او مشاركين ستوب سكرين اف برس قلكي مهمه كارك كريه كتابك تشكري يا كتابك انا كتابها ماموستا ابراهيم محمود بينم يك بينه وسكان بك ولو تري سكان كارك بك الناس. ودور كتابها انت شات جي بي تي مثلا كتابها فرضا الجنس في القران او البنيويه او كتابه ولا يقران يعني. تبينه وكتابها تخورد وتجربه كاجمر اعاده صياغه يعني نفسها ونفسها وافكارها بيني بس وين نفسها هنا يعني حتى ما مستمر يمشي يا اخي افكاري منن بس يعني كنا نفسها هنا اوكي. دور ديجا قضاء وبشغله وكارن اخلاقي جهنم وبشغله يعني بو مشكله يعني ابا لكن مع ذلك قوي هاش خور تشتكي له يعني. كتابك اني جذبر كريه وفخر كده شارك اني حافظ كريه ويكوكو ناچ بالنتيجه تاليكي انا ما مستعب. يعني انا وقت شعر ام شعر نزار قباني لما بنقرا شعر نحن بنعرف انه هاي هذا ريحه شعر نزار قباني. ام شعر متنبي تخرج ام خوازن ام زانق اوي ناي. بوقتي باقي تشتغل زانم ما مستعد باقي طريقاوي ناس يعني وقتي تبي بقيمين بو مشكله ومكاربن زانبين يعني مكاربن زانب بينات شنو وقال لك مثال هنا يعني نزا زقيناك وقت قلت كي يعني مثلا روايتها عزازيل آه مشهور آه يعني روائية مصرية باحث مصري مشهور يوسف زيدان. أو روايتها هاني بري 1600 روايات إنجليزية هي نفسها تشيروكي هي خلت يوسف زيدان دزية ورواية عزازيل بوكرستان ومشهورة يعني خوشة. ودورة فيلم كي أمريكي هي أجورا نفسها تشيروكي بيجي يعني ونفسها وقت دركت فيلم بري أو دركت بتسيشار مها يعني. يوسف زيدان حتما استفادة أو هان كري يعني. لكن باحتراف شديد يعني كس نكار جربت يعني زحمة تجربة الدزية لأنه أشخاص خصني دي طوران دي وخبير يعني أو شخص كي قلت هي جاي يعني. لكن تبي والله النبري يعني أو ما أنا ما مستعد باقي يعني. فيا روشن بيري ما كان في برسام ما يعني كرياتيفيتي ولو يك هماج نش كيفتي وتشكي تشيتكي نا بري افاكري يعني وقت هيك روايات كي خوشك تشيتكي بيكون صد روايات خوندن هر استفاده جوانا بشكل أو بآخر. أنا أو جاو طاي هان لكويدا كي يعني أو طاي اخلاقي لكويدا كي تماما بريد تش يك يدبري يا بمرجعيه هنا هي يعني. فهذا بكاري جامعات كاري جامعات أنا وخي بحث علمي اخم تشيكر الجامعة هذا. تبي تجيب ليش مش فلان صفحه درخستيه الجمله هان. مش فلان ريفرنس هي دبيت داخلي. أو رساله دكتوراه شيكري وستنديه ما أو كسي جرونشتن رساله داني دي. أو ريفرنس هان نراجع عنده. ما نوي ناوي قلت بت فلان صفحه فلان كتابي دي. هر يعني سوجي قشتك غلطك هي بس غلطة ناوي تانية ها. غلطة الجداق دايدي يعني بيكون غلطك تقشد هي يعني. آه. بله. باش قال لك باش از باورم برسي الجمع هبون هما تقريبا هقت تشتكي زيد الجمع تبك كعب الغني خلف رينا زي جابيجم أنا زي فكرم شات جي بي تي زي جوانا بيجم باشتلو استعمالكم زي نصائحنا بتشلو استعمال مش استعمال شيء كوبي بيت وازدخم جوجل ترانسليت دي أنا بيش وأنا بيش وكل شيء ليش جوجل ترانسليت بك بعربي يا بك كردي نبي تشي ما تدي بعربي جهاتين ودار جاردي قشي بغيري. يعني جاردي أصلا اما از وقت از استعمال دكم از رساله خدا تيدم از داتينم جروكا يعني مكتوب كيف بشين مدير يا از بحث كي تشيك از أصلا داتينم. بس تدي از كرتي داتينم از نولو قال كي يعني جبو وقت يعني از افكاري رئيسي داتينم. دور از دم شات جي بي تي از بفا افكاري هام بك نص. شات جي بي تي بك نص. ماشي بس حر افكاري منن يعني. مجر قوتي ولو بك يعني. طيب يكي هفالك برسك دقيقة كربو دقاقة كعب الغني. يعني ديسا ليفا قرين لينا لازم مراجعة يعني. ديسا لازمة وتشار تبع لازمة. آه. جبال فرخورتك بس وقت قال لك جير لازم. بفرخور شير قوديسا بشير رسول شد بيجي. طيب هل صياغة السؤال بأسلوب رصين يباشر أن يبادر على الجواب والنتائج؟ يعني بيأثر نعم بيأثر على الجواب والنتائج. السؤال خشتين يعني ما السؤال إيه زانب السؤال بك أو يا يعني بارك الله يعني. ما مشكلة قشت السؤال هذا إيه زانب السؤال بك ما نخو واجه هاتي يعني. سؤال ما مست يعني قال لي تمام شبانة قال لي يا عزيزة سؤال جوابي مهم ترى. تدين البشرية للذين يصوغون تساؤلات أكثر من الذين يبحثون عن الأجوبة. ونيتشه نيتشه بيجد بإيج برسادكن أو دنيا وأفاكرن يعني. وإيج معترض بين شي سر برسا. يعني إيج حر طرف. individual بن يعني. إيج خارج الصندوق بفكرن يعني. نا إيج قطيع. دبي أوان دبي لولا هؤلاء نافع المنفردون the individuals. المنفردون. نائب بازره. يقولوا درن اوانا دنيا چكري پرس قلكي مهمه ايك زانه بپرسي بك ما پرس سير بجواب هندري وي دي. يعني. Taban pirsê de. Te baş e mamosta Abdulxenî em wek Kurd em ê çi em ê çiqasî karibin fêdê ji vê GPT bikin em ê çiqasî kêşa xwe ya netewî qediya xwe ya qewmî yanî em ê têd belav bikin bi çi rengî ê karibe bêj mir bêjin. Ana va dipirsin ana tewî bihêl piçikî dilê vegerim. Bes ev Kurdê me û Erebê me û dost yanî miletê me yê êg li Ewropa lê nû zimanê Ewropî ne ê me yanî. Ana êm ez derzê didim Îngilîza ev 12 sal. Li nîvê Londonê. Bes hîn jî zimanê min ne ew zimanê îngilîzî mehkemî resînê. Carna jî ez lavê xwe dipirsim ez bêjim fiştaliya tiştik derbas dibe tim tu nizanî ya ew terîqa dide wan. Ber tu mezin çûyî ji wir loma zarokê biçûk li wir radibin xelas dielimin zimanê. Erê ê biçûk radibin ew ew dên ew dibin zimanê wan yê esasî yani. Dibi zimanê dayikê ji war belê. Me êgil ana êgil Almanya milyona û êl Ewropa giştikî û em jî diminen. Yani fêdayê na gelekî me heye lê nû wextê ez e-maila xwe dişînim ji mudîrê xwe re ez car dê lê dixînim ez dinerim bê min re bê xeltek imlayê eleqel tê dikirî yana. Ya siyagayê na min tixeyirî din carê. Ez vedigerim ez car dî a xwe datînim. Ez awî na nakim. Ez car dî a xwe datînim. Aslan min danî. Aslan ez datînim. Mana ez ê e-mail ke deyim zêde xew kamê korskê vekin li vir û mê ava dibigirin û mê yanî ez çîrokê dibêjim. Teqrîr ke dibêjim. Ez wê teqrîra han dinivîsînim ez a xwe dibêjim bê ez çilo dikim. Û ez bawer im yanî miletê me giştik wê tişkî wilo ji wan re lazim. Fe ew didimê ez tînim ez cardê dixeyrînim û ez Google Translate dixînim îca. Ji bo nisxayê nayê erebî jî didimê. Û ez cardê dixeyrînim û axir car cardê jî didimê dê ez bê ka min nebê xitayê min layê nekirinin jêr bê ka erebî jî erebî jî lê tê dûra ez cardê bi îngilîzî ji xwe dixwînim ji bo carna jê lê nû gelkî professional datînê ez waş dixaliyê wilo gelkî giran ez cardê dikim sivik ez dikim ê me yê wilo teqlîdî yanî ez ne û ez nisxa talîkê piştî sê çar derba li seradê dixînim Ez dûra ca nisxa talîkê bikar tînim. Şe te te tebara min kişand mamosta Abdulxenî. Yani tekstek wexta te serraf kirbe. Tu dirê GPT tu dixêyê tu jê dibêjî ka ev teksta min rast a ne rast e. Yani tu jê bê wî ya ya biselhî corrected rast be. Ya tu jê bê developed bitewirî fikra ev bes tu bitewirî. Ya tu jê bê tesîha imlaî bik Ya carna jî ez jêr bê make it in UK English bo ne wek a Amerîkana be. Okay ya wek lehce. Êma mamoste na ana xteng em bi İngilîzî em bi Amerîkî jêr bê math no matematika math. Bi İngilîzî ne math math is jî tê diheyî. Ema wextê em wilo datînin kêfa wana nayê yani em ustaz û tu bê math tu nebê is pê ve neke eyb e. Fe gelek tişt hene mesela recognization bi zêd Amerîkî istimal dikin em S I N Te dî luxa Îngilîzî a Amerîkî û a a Brîtanî ne yek. Cana jê jê bê make it in UK English. Make it in simple English. Make it in formal English. Bik a formal. Make it in politic English. Make it more polite. E tu çi pirsê jê bikî? Îca ev make it it lê nû ême ez te dî yani ez wilo pêk tînim. Bes wextê yek yek bi erebî bi ya bi almanî bi ya wilo bi wa sualê xwe bi erebî jê bik. Sualê xwe kurdî jê bik. Bide ya. Bes yek istimal okê di dua hûnê bîn wê gelek kêfa we jê bibe. Û ez dixwazim pêna bêjim gelkî bi çîk yanî ji giştika lazim e ne şert e ku hûn mamosteyê kompûter bin. Ew WhatsApp WhatsApp tedî gelek grûpê me yê WhatsApp hene ê hevalê min ê kolejê hene grûp grûp me heye carên dirin riyada. Fecana jê tişkî yek çîrokê dibêje yanî ez jî tişkî ji wan re dibêjim. Ez carna jî wê teksta xwe yî WhatsApp berî bişînim ez chat GPT wana gişt mobaylan de di sanîkê me ferq dikim. Ji bo ez derim xeta nekirî yanî û car lê vedigirim ez dişînim. Yani heta WhatsApp chat adî. بله بله قواعديا املائيا غلطت تخبر ده طراز دك. صح دتاجي لانه جانا جيت دي قلت انا واتساب ام قشتك زانن جانا جي ما تخور طات وقتك تشكي جبيراتك يا تشتن وكب يا تدي غلط tê fêmkirin lo yani. Wextê tu lê dixînî ew tişta diselihîne. Dûra wêna teslîhê kopî bik û dê. Mamoste xwarca min û teyê stêrê dibêje hel chat GPT يحمي سرية المعلومات الشخصية؟ Stêrê qîza xwe me ye. Stêr xwarza mutehaddik عايزة بدلي من ما تشعبيناتكم. Ma min me pirsa vêna pirs pêşê yani okey tu mişkile tune yî yani siriyet malumat şexsiyê her ti tişkî jê dipirsê Google şirkata Google şirketa OpenAI a na Google ChatGPT Gemini a Google wa malumatê han ser eşxasan cem xwe dihêlin û carna jî belkî difiroşin Facebook ji bo marketing difiroşin Amazon ji bo xelk yani her istimal dikin. Yani sirriyet malumat emn kamil emn malumat tune di dinyê tune yî. Êk li sirriyê kamilê binere divê her ji xwe re serê çiyakî li gund her ber ku bi wê cem rehmetiyê Yehya Beîş ew çar em di alem vir de nin sirriyet malumat kamilê tune yî. Lakin em kesin adî nin em kesin em istemalatê terbiyê û edeb û ez tu mamosteyê Abdulbaqî ez mamoste em ji xwe di vî karê em ji xwe pêk tînin em istifade jê dikin yani. Me tu ticaret tu çîk pê nekirinin. Fe vir de tu mişkile tune yî. Yani don't worry. Xwaka Îza stêr. Netirse. İstimal bik û guneh te tistê min dixe. Malumatê tel cemme. Baş e kek Abdixenî Ebû Serwet gotine xwestik dibêje Ebû Serwet Mella. Ebû Serwet Ezîzê werdlê me yê. ما الفائدة من إعادة صياغة نصك من قبلهم؟ Fêda wê heye yani rast bi rastî yani ew wexta teksta xwe dide CGPT û ji tel tevayê digerîne ew rast ser rast dike an na. Bavê Serwet tu lêxîn tu mîn ecêbayê bê çiqas ji te ditewirîn yani tim çiqasî ji xwe razînin û ehe temrînatê min ka ez ê pêş wekim xem nakim divê temrînatê pêş wekim. Ez ê pêrê pêrê bersiva bavê Serwet jî bidim. Bes wê di sê deqa bixwe xem nake. Ez ê müşareke bikim. Temrînek ji didim tilaba. Eyn doh pêr yani heftiya çûnê min da tilaba. Ka share screen wilo bûne. Dê here present share screen bik. Ez ê share screen bikim. A vay. Xeyo avayê û share çik. Ana ez ê vê navekim. Ev hesabê min ê pê kar dikim li koleja xwe yani. Ez bernamecekê istimal dikim gelkî muhim e yek bixwaze istimal jê de Classroom, Google Classroom eva han. Ez va kors morsê han giştika didim. Ev qas korsê. Gelek korsa ez online didim gelî camer ê bixwaze hazir bibe belkî ez karim bihêlim tev me bibin ha ji dervey welat. Korsê online wek Excel wana Excel tişt û evana ev kors giştik em belaş didin yani. Lê nû em beledî ez belediyê dişixulim. Yani koleja min cizek ji belediya Camdenê a Central London ye. Fe korsên ji wana êk em online çê dikin merheba bo giştika êk hazir bibe ez ê lêno blok Belaş kaka Ablanî. Yani belaş ew xwe ahlê ahlê xwe ren bes em ji war dibe yaxî 20% bidin me xelk ji derve jî hazir dibin. Tilabên min carna hin dikin ji Sînî hazir dibin. Ji Bristol bajarkî diyê tilab tilabên min hene hazir dibin. Yani kêfa Camden nayê dibê em perê xwe li serê xwe serf bikin bes em hinkî dihêlin ji derve jî hazir bibin. Êk bixwaze bela ji min bêjî zê wana zê hazir. Bi ana giz giz kê ji wana istimal bikin mesela eva Excel stage tu kanî. Ez dibê qey eva hanî bû. Ez ê mîsalkî a ki doh pêr min dayê tilaba. Min evam şehadet jî dan wana wî şiklî. Ez ê herim mîsala me yî artificial ca min eva temrînê me nin û vî şiklî yanî. Ez ê herim data declaration, learning evaluation, how to use artificial intelligence. Avay, ev temrîna reqema 8. Min da tilaba tê here vir tê bibî. Ez ê pirsa bavê Therwet ji vê nabidim yanî. Ez vir ji wana dibêjim bê chat GPT çi yê û artificial çi û çend newê wêna hene li vir dibê min e chat GPT a Open AI ye û Google Gemini a Google e û Amazon Alexa heye ew jî yanî artificial intelligence. Hinkê mezin bik keke Abdulxenî hinkê mezin bik. Mezin bikim. Ewlo ewlo fireh bik. Ha dest xweş. Erê, ca ez vir here is some list of the most popular artificial intelligence chatbot. Chatbot, chatbot. Chatbot ca robotê iştegaliyê yani. Tu pêr tiştexile, tu aletê tiştexile cewaba te dide. Ê gelkî meşhur avê hanê yani. Ev navê wana chatbot in ev êkim qala wana. Fe chat GPT yek ji wana a gelkî meşhur dûrî Gemini, Alexa heye a gelkî meşhur û Microsoft Copilot heye dûra navê na xeyran kirin Microsoft Cortana. Navê na kirin wilo Microsoft Cortana. A Apple navê na Siri tedî te jî qala na kir mamosta Abdulbaqî û a IBM yek çêkirin navê na Watson Assistant. Û gelekî dijî hebin yanî. Evana ê mecanînin û ê çatin yanî. Ne ê texesusî ne hîna yanî. Îca ez vir ez piçikî qala ChatGPT dikim û em qala êna kin em nas dikin û vir ez ji tilaba re dibêjim ez bixêw ka hûn ê emsîlê min eva hûn ê çilo pêkî dikin yanî. Ez dibê can you please write a little poem about Camden Market. Te jî sûkek meşhûr heyî di alemê gişî de careke hûn hatin London werên lê xweş e navê na Camden Market e. Ez ê bê ka şiar ser wê ne. Fetê ez ê wêna wê tilab bên vê suala han nesix bikin wê herin hundirê ChatGPT hevayê li vê dekê me vê suala han jê bikin xeyo. Me bê ka şiar ji mir ser Camden Market de. Ma wê şiar de. Newlo. Bravo. و ez ana jirê bi erebî jî dên bila biko erebî ji bo hinek jê bi erebî jî bixwînim. Make it in Arabic. Nefsa şara çû ha. Lê xist enter ha. Ez hiç Wow. ev hon jî bibim. Xweş Rêza ana- wê rojê bernamecek ser televîzyonê derxistibûn ser vê chat GPT yani kari strana çêke kari ser أنا من في كامدون حيث ثقافات تلتقي سوق حيوي لا ينتهي أكشاك كنوز طعام وفن ومشهد حيوي دفء القلب ألوان تنفجر في كل كشك دي أكشاك يا أخوانين ويشيك عبق والله المأكولات الأجواء evjî creative kek evjî creative evjî ابداع يعني derhênan ليه اه اه اما جربك ها about قامش لي ده مشكلة يعني ها. Zmerka history about poem يلا اللي قامش لي احسن spelling جي ابن كامش تمام. الاي okay answer in Arabic انا تكارت فيست برسا خوشي بعربي جي دينها بس ام ال keyboard منها عربي لي بله بله كار عربي كردي دينا غلط جديد ده وبدت يعني فهمت كيف ولا ما هو سريع دين وبدت ها. موسيقى الفلكلور حتى كردانه كم قبول ناكل باهي من لبنان بيقول في قامشلي حيث التلال والحقول تاريخ عريق يعانق الاصول مدينة تزخر بالالوان تراثا غني وحب الاوطان نهر الخابور يروي الارض واي نخابور من تفرد شاش بي جقجق انجي دجله نزيكي بي زرع ينمو بكل كل الزرع ناس كرك زرع عليها يعني اسواق بلي بلي. تعجب القطاع والناس حديث يوم يعبر الاحساس موسيقى الفلكلور تمام المكان رقصات واغاني من كل زمان تعايش الهجام روح الالفة والوئام مدينة سلام تعلمنا كيف نحب مثلا يعني لو انا جاي شربي why didn't is it Kurdish ايوه perfect city It's a Kurdish, a Kurdish city. City. Yeah, okay. بس من اقول سهل داني ناداني كابيشي ده راس. زي فكر بشي دانا لانه زود مما زين كريش بقوله قز توشك بك ما كيش درك بس آه. منها في قامش تحس الروح الكردية تنبض بالحياة منها يعني شعر جاء طورها عندها تجموله اصلا آه. بله. وناس طيبون قلوبهم مثل الزهور لغة الكرد تراث وفخر اغانيهم تروي حكايات السفر مم. آه. اجا انا تجربه كاب بك والناس هم بك كرديش وموسيقى البزق والدفوف. ها بله. موسيقى البزق والدفوف رقصات الدبكة والأنغام الجميلة من قامشلي تجد الأمل. خوش برافو برافو والله. اه آه، طبعاً فرصة بس- خمنا بس فكرة- كرمات عبد الغني. مم. لفر خورتك متين سفوك دبيجي مرحبا اعذروني راح اسال بالعربي شو سعر البرنامج المدفوع والسعر ثابت ولا يتغير حسب الاختصاص الذي نختاره. هو اذا ثابت. بس كبدن اذا بس كبدن تو تبت ببد يعني يا جو مكري انا لفر ب 25 دولار مكري اذا يا AI Chat نبي Chat ChatGPT AI نه جاي GPT ابا يام مم. يا يا من اس بي اذا كارب نظام اگر دقه كي بشكر ما ترى كم كمان زي ولو ليش شكا خو مسكني مش بوت بيش كده ازي داخل من انا مسكني ازي داخل ازي تتخم ازي خو تخم شونا تدو ازي بيشي بكيمه من يك سبي هي سبي بلاش ويا الرش. Bi perayê ya reş wek min got 25 dolara an jî euro ji bo salekê. Ji bo salekê. Ji bo salekê min kir. Yani gelkî erzan e wek kek Abdulxenî got cudabûnek heye di navbera CPT ya spî ya belaş û eva ya bi pera. Cudabûnek heye yani nehiya zanyariya malumata de. Xedematê tê dibêtirin yani. Xedematê tê dibêtirin belê. Car dê bidim ji bo misala bikemilînim belê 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 belê. Bu amiyana be şimdi bej yaz. Na na ez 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 şey bikim. Ah bacar bu ami tamam. Ez ê vegerim vê yekê. Ana min em ji bo kanî ez cêk min got misal min tla bar gotî. Misala didwa give me some tips for losing weight. Yani اعطيني نصائح حول انه dixwazim wezna xwe daxînim. Didî ev ê gelo piçkî qelew bin ya dixwazin daxim. Fe ez ê ana herim vir ez ê nas ez ê jêr bêjim Cardî dikare bi erebî jê bi keyfe nunqusul wezn yani. أنا كاسا بيدي برسا برسا دكتور محمد جمعان دين ماذا تعرف عن كوباني؟ ما هي المعلومات عن كوباني؟ مدينة أوكي. كوباني What do you know about, About. Kobani City? Ne? Cevabı çi dixwazin? In Arabic? أو بلا بعربي بلا بعربي بكردي بابا منها مدينة كوباني تعرف أيضا بعين العرب هي مدينة تقع في شمال سوريا بالقرب من الحدود التركية فيما يلي بعض المعلومات عن كوباني بلى أفا هون إزعاج تابع لمحافظة حلب بلى على نهر الفرات أنا معلوماتي خشك الموقع الجغرافي كابحثوا كرجي كريتي تاريخيا مركز ثقافي وتاريخي هام للشعب الكردي. وايد يعني معظم سكان كوباني من الأكراد. اللغة الرئيسية في المدينة إلى جانب العربية، اللغة الكردية إلى جانب العربية. قلت يخشك معلومات قيمة من دكتور صراع ضد داعش منه؟ أو جداني خستين ده دو حزار لكان أصبحت على كوباني معروفة عالميا خلال الصراع ضد تنظيم داعش في عام 2014. حاصر تنظيم داعش المدينة مما أدى إلى معركة كوباني الشهيرة بدعم من التحالف الدولي وكذا كذا والقوات الكردية. تم تحرير المدينة عام 2015 بعد مقاومة شرسة. إعادة الأعمار بعد تحريرها بدأت كوباني عملية إعادة أعمار الطاقة سكان المدينة دعم من المنظمات الدولية والمحلية، الثقافة والتعليم، الصعوبات، الاقتصاد، الحياة الاجتماعية. بيجي والله واي دكتور محمد جماعة كارش خربك مقالك وداخل جريدة. هذا كارش تطور المقال السابق إلى 2000 كلمة، إلى 200 كلمة، نسقها، صلحها، غيرها، يعني اشتكتشي. برافو بيجي والله. أو مشترك أوجي مثالك بو بس از فكر برسا خورتاكر قلت جربي كانك تاكش مش منها مش طلابي خرقوتي حرور جوك يعني دورا دوهم جي برسين وكان تشيرو يعني تشيروك تشيفانك كرديجي باش تقوتن يعني نكتاب كرديجي تقوت تقول بيريتش ويا كي دزي ولو تقوت يعني مش جي فين لازم قارن هر بيجي او نختار بيري ودز جرد قي دز درجه بيري بس هذا دزيا تبكم بيري جرد بي ما تدزيا تشبك وجا بيري عنك خبيت كيلو ولو فين بس مجي ولو بعجله لينري يعني جبو جامعه گوتن به چما پشتی چیک دیگه تطوري من از وقتش طلاب جمع افكاري من يعني ام جوار فحص كي جبو من بمستوى وانا چی جبو ماتي خنصفه مناسب فاز ايميل كجوار تشينم اف ايميل هان امنه اف ايميل هان اجوار بخير مرحبا جوار قال كيهم بخيرات ياود كين وام تخازن اونلاين انيشال اسسمنت جوار تشيكن جبوك ام زامي بمستوى وتشي تاخذ صفي مناسب جاش طلابا بيجي مولو داني بوش طلابا روستم طلابا قشتكا ودور استاليك جور بخيو تي فحصهم في موقع هان تشيكن سؤالا اس بين اصلكم بمستوى وشي يعني وافجي موقعي معي واجوار بريغاردز مع عطيب المنى يعني والتحيات بله ما في ماشي مش طلابر مش طلابر ولو قوتي مقو اف ايميلك برين جوارتشان بس ايميل من شات جي بي تي خينن من ابي وتشلو بطوريني وحرد وبيش مكن اصلي واقوى طوران تمام. Yani em wilo ez temrîn wilo ha min ava temrîn طلاب ana dibêyin ask chat GPT improve the email below which is typically sent by the teacher. Yani ez şter ez wer tişînim vê emailan her ez wer tişînim vê emailan. بس خيو vê emailan kamil chat GPT min bê çi xasî tawirîn yani. ما ايش تطورين جادور اج وارد بيتي ولو بكتي ولو بك خطوات اج وانا بيجين can you improve this email for me please يعني في ايميل هم بطوري. بله. ف وراج مر بي جادو اجوار بي كاني حردوا بيش مك ودوراج بيش مكن بي تشي ودوراج مرتشينين يعني. وقام جوار بوتي الفرقنش بون ولو استعمال بكن. يعني تمرين مو ولو لو افق تمرين هان كي بخواز جوار بشينين. ايج بخواز دورا يعني بانجليزي جي نقل كي كارش خور بترجمين دورا يعني. بس ايج في تمرين وبعلم بتشي تشي لانه مشار بنج مثال خصني ده يعني. واز بله ككوال درويش دبيجي أنا كصيدلي كيف يمكن أستفيد من شات جي بي تي؟ يعني تيجي ببرسي صار آخر تطورات درمانا اسعاري وأنا سوكا وأنا تدي مثلا اختلاطات دوائي يعني بدلت وات راتشتي هان جاري تخويني جي بپرس جاري بكيجا درمان. كابلا برس كش بكز جير بيجمان بلا وا يعني درماني بديل درماني بديل درماني راتشتي بدي بدي بلا بلا دكتور وائل برس كش بكش من بتشي زماني بلا بعربي بتشي بيجي ام جير ام جوابا ينا بده. تيخ شات جي بي تي. كابلا دكتور وائل كرما خور برس كش ما بك؟ ودنگي تتكو گرك برسكي بني بسينه وبرسا خو نيساند سلام ورج بو حمي كسي نو تازل جيل مدنرين خشكا لمعان لمعات تزبور اسماعيل ليلى واد بداية بري من عبد الغني. لمعات تاج راسه لمعات يعني لمعات متكامني دلالي بس ما جي شعبي هناك. متكامي سلافي ما جفر اوسلو حطال. لمعات. اكرم سيتي الجوابات عزيز. بله. باشا ام لفر حوالك دي في ألمانيا. كيف راح آخذ؟ اي سي دي ال تشتك هاي تجايك. اي سي دي ال مشيت كر وقت مقامش دي اوروبا نافينا اي سي دي ال يوروبيان كمبيوتر درايفنج لايسنس اوروبا نافينا اي سي دي ال اوروبا نافينا اي سي دي ال السوري نافينا اي سي دي ال اجا أو لكوي جامريك برسيت. لالمانيا جبان علي لالمانيا. المانيا دين كرسي نال كهن البجار حمد فري هن كرسي وينا يعني. نقل كي مشهور لاوروبا دكتور وائل. دكتور وائل فرصه كده ما هو دواء للعصب السابع؟ ما بعربي دين بس نايد بحروف كده كان لأنه كيبورد من عربي. ما بالانجليزي بالانجليزي بنفسي يعني شو درماني باشش بو العصب السابع. ما هو لا ما عربي بس حروفها نظام بالكنلو يعني الزين ما تبيران بالكن. اذكار مشتري بنفسي الشاطئ وتنقل بكور. والله بنفسي لأنه حروفها تقرم من الكيبورد من عربي. يا هما يا دكتور بخراجه كوبي كان. دواء العصب السابع. دواء العصب السابع. أوكي خلاص وي وي ازي كارب نمشي. تمام. ازي خو بدا برين وينا. كاني تشات جات ويا فاي دواء. همزه الكوبوش بو خدي. همزه لسر إكس. سر إكس أيوه. هو هين باش تبي بحروف تقريبا كده كين يعني. بله. بس بعنا سابع. دواء للعصب السابع. واو هو هم بعربيات. أه. انت ما ذنبك دكتور لا العصب السابع انت ما ذنبك ها. انت ما ذنبك بلا ببينه. بس جربوا خيم جيولو بس. حتى انا نا حوزه مرجع تختور جيرو بيفا نخوشي خدينن جي بي تي. علاج العصب السابع المعروف ايضا بشلل الوجه النصفي او شلل الديل يهدف الى تقليل الالتهاب وتحسين وظيفه العصب المتضرر، فيما يلي بعض العلاجات الشائعه. الادويه الكورتيكوستيرويدات مثل. بريدنيزون تستخدم لتقليل الالتهاب والتورم في العصب. أدوية المضادة للفيروسات مثل السيكلوفير أو فلاسكلوفير تستخدم في حالات الاشتباه في وجود عدوى فيروسية. مسكنات الألم. عدوى فيروسية كالهربس. مسكنات الألم يمكن استخدام مسكنات الألم لا تحتاج إلى وظيفة طبية مثل الإيبوبروفين أو الأسيتامينوفين لتخفيف الألم. العلاجات الفيزيائية، العلاج الطبيعي. ومستعد باخذ يجيب البخينة. بله. لا نحوجي، لا نحوجي خلاص تمام. قرب دكتور جي تيج هابه. التحفيز الكهربائي، العلاجات المنزلية، تدليك الوجه، تطبيق الحرارة، العلاجات الجراحية، رعاية ذاتية، حماية العين. يعني تجربة يجب استشارة الطبيب منها، تجنب الإجهاد، يجب استشارة الطبيب للحصول على تشخيص دقيق وخطة علاج مناسبة بناء على الحالة الفردية. إذا دكتور وائل قال لك ليش بتشتري جوتن معقول بنيانا قالك معقول بن يعني. قالك يعني حاجة لو بس فديتك يعني. فايه دكتور وائل كصيدلاني جاريك درمانك نهدر كتبه تنبه تتواظب بترد تشتري نازانه بيعولو وفديت بك يعني. وابلكيشن انا سر بالي خدا خينن قلت هساني تمهم كان استعمالكن دك بسيز الرأي زانبون جر نلازمه زانبون جر نلازمه بلا كس جمر نبي لانه زحمته يا اي كمبيوتر هون استعمالكن خلقش دبي استعمالكن يعني كيبه يعني ايه قوي واتساب استعمالكن وفيسبوك وكاربن بيناجي استعمالكن يعني. هنا از مشترك برا باقي برس هي تشكي بيجي. والله دي برسنن بس او بخوا زانيك اكرم سيتي برسك سر برنامج بو انتاج افلامها يعني بما هو افضل بروجرام للمونتاج الافلام لمونتاج الافلام. وما مستوى صديق شرنخي برسك قال لك ما زندك بما هو مستقبل هذه التطبيقات على البشريه في المرحله القادمه. انا برسا اول بس زي بسكن ما زي ستوب يعني داني يعني اميجي قرك شخور داخل شخور داخل با تطبيقات باورن يكارب بخوا برسبه ببيني يعني شو زماني اكرمت المانيا تكارب الماني بيك تكارب كردي بعربي نفسي برسبه ديتا وكي تجي مع مستر صديق تجي يعني بشي زماني دين برسبه ببيني نظام ما مستر عبد الغني تشكيلو جمهر برسا اول از جوابي نظام نظام بك جا برنامج ايجل كيف لما تشيتكم يعني بس عفوا نظام بس ايه بقى برس من بكرن از سبور الانترنت بقرب زي هنكي بيجن بس وقت بريز بكرم يعني بريز بيجين هنكا دي جرب عند به نولوج هرم بكرم فرابد بيج ازام بابلكيشن هاتشي يعني ثقتها بالنتيجه يعني جاردي بمروتي خبرتها مرو بثقافه يعني في ولو يعني. فانا برنامج جمر لازم مش بس فيلم اشيكن ريزي الجوجل بنار شات جي بي تي برسن زي كيجا برنامج قنجن يعني وبيش مكي هو زي هرم الريفيو خلكي سروا بنار يعني. خلكي ريفيو داني. را خذ زي برنامج داني. زي كيشا بخوينين زمن بك سعر انا مناسبه انا بتشخصي يعني مهكي يا صالكي يا حد ناس بدهم يقولوا. ودورا زي بحاول هنكا يعني ناس بكم على الاقل هنكا ناس بكم سر فيسبوك يقولوا بري برنامج بيقانين اللي بيجي ياخذ في برنامج عم تشلو يم بدن جي باش يعني ودورا جازي بس هاجر از مر لازم يعني. بله بله. بس وقت دي از ارى نظام لانه نكاري من نوايا بلا قصور ما رايس صديق شرنخي قال لك سلافوريزي قال حرمتشي مستقبلي وينا يعني او كس نظام لانه قال لك يتطوروا او بخو تطورين يعني. اصلا فكره ارتفيشال انتليجنت انه كودا خواد تطورين حرو. كنجي خلق برساجتكن او جيت كيفن هدرين هذا نو جوجل كوبي بيست ديك جوابات او جواب جار تيني طبخيني وجنوفر ددتها يعني. ما انا قبل مستر كوبانا جيب السياسة ارقامش ليه قلت سبا جيب برسي مفروض بتشكي مختلف يعني. وتبرسي جار دي كار جيبك جيب بيتر بطوري يا كيم تربك يا زاد تربك يا اختصار بك يا باقش تربك يا بك بولايت يا بك محترم يا بك سياسي يا بك شعبي يا بك يعني ويقولوا يشتربك وهو مصطلحات هانج استعمال يشترك فحرتم خد غيرين. انا جا مستقبلا انا بقي كذا كي ايه مدى توقعاتي مدى يعني اسبتشكي يقولوا جدامج حتى اي تكنولوجيا جي قال دكند جاري سر الميديا يعني. اسبتشكي نقل كي بونا رمجي. Êm ez dibê qey gelkî adî wek ketiyê wek Google çilo bû cizek ji heyata me wek çilo trimbêl bû cizek karebe bû cizek heyata yanî em bûne insan asrî ew qemîsa li xwe dikin ne gela yanî fe ev jî wê cizek me teqlimê pêr bikin û dinya bitewire alel erceh meselen a gelkî nêzîk belkî çê bibe a siyare wê ji ber xwe bibe ajotin yanî ez bê qey belkî ne gelkî dûr be wa em ê bibînin. Na na heyî çêbûyî çêbûyî. Yani awaya wê wê çê bibe wê tetwîr gelkî. Na na çêbûyî mamosta Abdulxanî. Siyarê got ji ber xwe de bê şofêr dimeşin ana çêbûyî li Ewropa heye û ser GPS dimeşe yani te adresê bidê û dimeşe yani û bê şofêr. Yani teknolojiyek bilind dilên û tedî yani mufacaat çê dibin loma yek tê motorkî tê yek yek şaş dibe yek çîk dibe yani ew mufacaatêk çê dibin û îtîxaza qerar mane yani ev tehediya pirsa mamosta Sadiq jî gerek ser wilo bî yani. Hel robot ew ew alê yani kare îtîxaz qeraratna bike bînan ala erê wê karibe îtîxaz qeraratna bike bînan ala data li cem wî na bes wê ne xelq bike Suala. İnsan xellaq e. Yani ev ştixalî han gelekî nizan bi Kurdî wê çi bi yani. Bes a Erebî xurt e yani. Xellaq. Derhênan, derhênan. Em bê derhênan. Derîne. İnsan xeliqîne. Beynema alê dikerirîne. Tev cî yani ChatGPT wana jî. فاعتقد em ê taqlîmê pê bikin bicizk heta me û dinya car vî şeklî bû. Lê me dikarim tişkê dibêjim mamosta Abdulxenî yani îro ro heger em vegerin hema ser mesela mobaylê heger bê mobayl ji sala 2000 a me teqrîben neh mobayl derketin teqrîben a duê çexê de bibîn yani çi rengî bû îro ro giyayê çi merhelê yani teknolojî her tim pêş dikeve û wek gotin jî ku kerem kir yani em heme xwe teaqlum dikin tiştê nû çê dibe wek îro mesela chat GPT derketî divê em îro xwedî dibin li vê jiyanê divê em karibin vênas bikin em çiqa karibin bikar bînin em çiqa têxin xizmeta beşeriyetê de. Yani hemû tiştî bi vî rengî kare ez bawer mê berdewam bi. Mamosta eve teqrîben du saet em li gel hevin, çar deqê me man bibe du saet. Em ê pirsa dawî ya mamosta Ehmed Mir'an bistînin û em ê bi dawî bikin. Dibê hel ثورة التقنيات والذكاء الاصطناعي ستهمش دور الإنسان وقدراته الفكرية والإبداعية والإبداع؟ يعني شكرا على هالسؤال هذا اخ مرعان لا لا كردي بيجي كردي بعربي بيجي بكيفك تو زاد آه انا ما اعتقد انه يعني الانسان يبقى هو سيد ال ال يعني الارض يعني والمبدع والخلاق والمستكشف والمخترع وال يعني لانه محاكاه هي داوت هي نقاش هي قبول ونقبول هي هدول نقبل معك ما نقبل يعني فبهالشكل هاني انا ما اعتقد انه راح يتغلب الآلي على الانسان، سيبقى الانسان هو السيد وهو الامر الناهي وهو ال control. وهو المفكر يعني لفتره طويله يعني بلكي يعني على 1000 سنه ما نعرف شو بده يصير بعد 1000 سنه يعني. ممكن يكون عامل مساعد يعني الآلة أو التكنولوجيا تكون عامل مساعد للإنسان وليس بديل للإنسان. صحيح لكن دائما التكنولوجيا يعني هون في موضوع كثير حساس اذا في وقت لو دقيقه يعني. تفضل. دائما الانسان يعني التكنولوجيا وهالامور هاي فيها advantage disadvantage يعني ايجابيات وسلبيات مثل السكين تقدر تستخدمه لتقشر التفاح وتقدر تقتل فيه الناس يعني والسيارات كمان لما اجت ما كان في حوادث سير قبل ما تجي السير فهي ضريبه الحضاره نحن بنسميها باختصار شديد يعني يوجد ضريبه للحضاره لكن انا اعتقد انه في معيار رئيسي مهم يعني متوسط عمر البشر ازداد بال 20 سنه الماضيه حوالي يعني كان حوالي 60 65 سنه بكل العالم حتى بافريقيا حتى بالهند حتى بالبرازيل حتى باوروبا يعني متوسط عمر الانسان صاير هلا 80 85 سنه يعني فهل 20 سنه هاي خلال 20 سنه الماضيه يعني هاي فائده التكنولوجيا اعتقد هاي لازم نقدرها يعني ومع ذلك وهذا الكلام من اخطر ما يكون براي عبد الباقي هذا يمكن بدها حلقات لناس مختصين ثانيين يعني نعم. الانسان دائما. يبدع ويسوي شغلات جديدة، ونحن نقدر هلا نشوف بعض عن بعد ونحكي مع بعض وهي الشغلة والكهرباء، لكن كل ما يخترع شيء يخرب شيء اخر. فالانسان كل ما يسوي شيء فهو بشكل او باخر يعني يخرب الطبيعة يعني. وبدك اذا بدك تعمق اكثر فكل ما يفعله الانسان هو لا معنى له يعني. كل المدارس وكل الشوارع وكل المحاكم وكل الجامعات يعني يقولب، يعني هي عكس الطبيعة النقية اللي هي غابه والانهار والشلالات تمشي. الانسان لما يجي عمليا عم يعتدي على الطبيعة النقية الاساسية، يعني ال universe الطبيعي يعني. وهون يعني تجي الفلسفة بانه نحن عم نشتغل صح ولا ما عم نشتغل صح، يعني عم نخترع الات واجهزة و stress ونضيع وقت يعني. لذلك دائما هيك الموجب والسالب يشتغلوا ب mechanism معين بطريقة كثير معقدة يعني. اعتقد الامم المتحدة عم تشتغل على الموضوع عن الاستدامة الدائمة وتطور الاستدامة، هي جزء انه نحافظ على البيئة، بنفس الوقت يكون عندنا تكنولوجيا متقدمة في الحياة. Em Kurdî bêjin. Spas gelekî mamosta Abdulganî. Bi rastî xelekek dewlemend bû ev 2 saete û xelkên baş li me temaşe kirin û pirsên baş hatin kirin û bersivên baş jî eynî hatin dan. Temaşevan hêja dîsa carek di bi navê xwe û navê mamosta Abdulganî Leylê em spasiya we teva dikin. Ev demek baş em li gel hevin. Em hêvîdar in we sûdeyek baş vê xelekê dîtibe. Heta xelekên dî bimîn di xweşiyê de şev baş. Şev baş bravo.